Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Seamart nos ta warda bo. Pensando unda pa lunch awe merdia? Na Seamart nos ta warda bo. Unda bo ta laga mi sa danki Setar creando conexion pa nos tur Setar NV ey celebrando 20 aña Setar NV ta di bo tambe na conecta Setar innova Setar aportando na nos isla Setar NV Setar NV nos compania nacional creando conexion pa 20 aña. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Loto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser frenatomiña ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bitinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Nobo nobo na Wendy's. Pa un tempu limitá, tortilla lime crunch. Ata un pan nobo ki nos sal pa lunch. Ai, file crisp tur dje crunchy tortilla. Ku cilantro, lime i avocado. Tortilla lime crunch. Nobo nobo. Tortilla lime crunch. Chicken sandwich. Tortilla lime crunch. Cheeseburger. Tortilla lime crunch. Ta na Wendy's. Tortilla lime crunch. Pa un tempu limitá. Wendy's, different inside and out. Tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el. Si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Boy, the sun is calling, moon chill, chill. There is only one way, is the island way. I said, picking up, picking up, picking up a culture beer. Made in Aruba for the Caribbean. There calling, what the drinking, chill, chill. God, freshness calling everybody, yeah. Boy, the party calling, and it never calling. I feel like the beach is calling, I chill for my body. Oh, ping like a, ping like a, I chill. Drink responsible. Aruba, atencion! Shell Helix Motor Oil, Ibis Beren cu berennan di calidad, Eagle Aruba Resort and Casino, Double Down Sports Bar and Grill, Tropical Bottling Balashi cu su productonan, Ruiz Takeaway, Jay's Tire Shop y Destroyer Racing ta presenta Faya Bo Aña Diesun Dia Un na Palo Marga, dia Un di aprel, dia promé di aprel karedanan estilo pelikula, ata drama, kamara, akshon, lus i semute tur den un. Kampion lo bai kas ku 4000 euro, supkampion 2000 euro, terser lugá 1000 euro. Faya bo haña bonus 1000 euro. Ride Along Drive no maki keda afó. Atrakshon spesial di anochi ku semper ta bula bo kurason fo'i lugá ruman. Kens bo ta Demolition Derby! E biahi den gran forma paso tur hende ta ready pa bai all out. Djaweps dia 30 di mart Car and Bike Show i úniko, úniko dia di inskripshon na Double Down Sports Bar and Grill. Anto djasabra porta ta habri for di un or i tres or en punto kos ta ranka sali. Entrada 25 florin pa adulto i mucha te ku 12 aña sinku florin. Anto direktamente for di Kòrsou tu papi papi rico MC Monty ke men bo por pèrdè. Faya bo aña 11 esaki ta esun sin duda algun Destroying Racing a bolbe roba un dia un bo por pèrdè ruman paso t'esaki ta esun sua. Shownan ta ora di come, ta ora pa bo bai busca bo cuminda, anto Red Fish ta warda bo. Yega, yega, yega awor na Red Fish pasobra Red Fish ta warda bo cu un bon pisca. Si, si, habri di djamars pa djadumingo, djaluna sera. Ke men yega bo kroket pisca, calco crioyo, filet pisca, sopi di pisca, tur ta warda bo awor aki na Red Fish cu ta keda na Orange Plaza, 280 66 66. Aroneis. Food Express, pa djesun no 25, bo tin un tayo i kuminda ku ta wòrdu saká bo dilanti. Abo ta pidi aros, bo ta pidi kòtsmòl, bo ta pidi pi galiña, ta loke bo pidi, nan ta pone. I e plato ta kuminsá na djesun no 25. Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Tambe Wendy's t'ei ku su restaurantnan i su drive-thru kla pa sirbi e pueblo di Aruba. Nan tin galiña hasá, nan tin salada, nan tin sandwichnan, bo a bira den kombo. Of tambe su so. Bo tin tambe salada, baked potato y galiña. Ke ben yega Wendy's awor aki, bo saborea bo cuminda. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba, habri tur dia menos djamars. Tur djamars, Kowloon Restaurant ta sera. Ke men yega awoki na Kowloon, bin saborea bo cuminda. Diesunor nan ta habri, nan ta sera nuebe or di anochi. Bo mester cuminda? Yama nan awo, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta ei pa bo. The Grand Fish ta habrí i nan tin nan special tur dia. Djamars nan ta será. The Grand Fish Seafood Restaurant ta será tur djamars. Ke men Normalmente tur dia ku no ta djamars nan ta habrí mèrdia ku nan special i e menu di seafood ta warda riba bo. Yama nan, Coral Plaza nan ta keda dos ochenta diesinko diesinko. Esei ta e number di telefon. Eat fresh eat healthy, Subway tin bo sòp pa bo. Diferente tipo di pan hòrná den Subway mes. Nan tin tambe salada i nan tin nan wrap. Yega, nan ta warda bo aya na Subway. Café Marilí, cuminda crioyo, net pa nort di Retondo di Ponton, 583 1889, y Marina Pirata ta habri seis or pa sirbi bo un bon cuminda ariba pir, un pisca fresco manera bo gusta, nan tine pa bo, ya, e short platter tambe t'ey, e sopi, e five star soup tambe t'ey na Marina Pirata, 585 71 50 ta e number di telefon di Marina Pirata, djamars nan ta sera. Aruba su loteria ta keda parti placa ruman. Cumpra bo loto brother. Cumpra bo loto ya, cumpra bo loto, bo loto cinco, bo loto di dia, bo mini bo mini mega plus y bo insta cash. Caminda bo ta cumpra bo insta cash y gana placa mesora. Eynan mes ora bo cumpr'e. Esey ta cu e insta cash. Tambe cos riba e catochi, e lucky tree ya, wega di catochi. Anto bo multi ex ta net pa bo multiplica bo premionan te cu sinku biaha ora bo ta hunga bo loteria di Aruba. Marichi Printing, ekiponan sofistica, ekiponan nobo, ekiponan eco-friendly pa print e cantidad di shirt cu bo kier, e size cu bo kier, e color cu bo kier. Esey ta Marichi Printing. Yama nan awe, 586 8989. Nan ta keda na Gasparito habri te ku sinkor di atardi. Eden Garden Coffee House hombo. Eden Garden Coffee House ta habri for di mainta shete ora y mei na Piedra Plat pa bo yega einan prome cu bo bay trabou, bebe un bon koffie, sinta come un dushi desayuno y merdia na e momentonan aki un lunch ta warda bo tambe aya na Eden Garden Coffee House. Durante dia pasa bebe un koffie, come un pida bolo, un lugar di encuentro, yega un rato aya na Eden Garden Coffee House cu ta keda na Piedra Plat. Hardcore Fitness Center ta warda bo bira miembro di Hardcore. Haci ehercicio, tene bo curpa den condicion y den style. Esey ta cu Hardcore cu tin su trainernan ey mes pa yuda bo cu bo training. Cushina di Tucu ta keda na Bubali, pariba di Chen na Bubali, eynan e ta situa. Bo cuminda, bo special ta warda bo. Awe merdia, yega awor aki na Cushina di Tucu. 5688566 ta e number di telefon y yega awor aki pasobra te cu dos or nan ta warda bo cu bo lunch. Sha Wilson Moore, tende bo ke tende bo glas di auto, nos por tende. Light, medium y dark. Ke men preto preto si bo kier, caminda di pafó bo no ta mira nada, di paden bo ta mira tur cos. Nos por ten glas di oficina pa wanta e damp cayente pafó p'e airco fria mihó y no ranca mucho coriente. Tambe nos tin seat cover, stuurwiel cover pa bo auto keda den style. Anto nos adultonan mayor, nos pensionadonan, nos ta stima nan. Anto nan ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Moore. 737 3939 t'e number di telefon. Bingo Aruba! Aruba den un ambiente di bingo! Con por laga? Bingo Aruba ta parti hopi placa. Dies wega di bingo Gana garantisa, ya. Aruba ta den un ambiente di bingo di Bingo Aruba. P'esei semper no lubida cumpra bo ticket di bingo, ya, na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo den Caya Grandi, etc. P'asina bo tambe ta den wega cu Bingo Aruba su premionan. Serbes Balashi, e serbes nacional hombo. Esei ta serbes Balashi tapa cora. Busk'é, sabori'é i disfrut'é. Ya bo sa, esei ta nos serbes nashonal, serbes Balashi. E snack ku bo mester semper den bo outo, den bo ofisina, etc. Ta e snack perfekto di Pringles. Bo ta hañ'é den tur supermerkado, bo ta haña bo Pringles, asina ta, buska bo bleki di Pringles. E bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega den supermerkado, bo ta haya bo bateria Duracell. Pa bo mouse, pa bo radio portátil, pa bo remote control, usa bateria Duracell. Tambe Gianni's Nutrition Center ta warda bo pasobra Nan tin vitamina, suplemento, proteina, pa asina ora bo ta train bo ta dal bo proteina y bo ke biba bon dal bo vitamina. Tur esey bo ke controla bo hormonanan, nan tin nan suplementonan cla pa bo. No lubida, Nagico! Nagico! E seguro cu tur hende ta usa ora cu nan ta sigura nan auto y nan propiedad. Haci uso di e seguro di Nagico pa bo auto. Anto ora ku algo sosodé, flat tire, sera yabi den outo, etc. Mesora Nagico ta yega pa yuda bo paso na pia nunka lo bo keda. Anto Sizzle, Sizzle ta keda na gloria shon. Sizzle ta keda na gloria, ya. Anto nan ta habrí for di mèrdia diesdos or pa bo bai Saboreá bo lunch. Nan tei pa bo. Bai un rato, saboreá bo kuminda awor aki na Gloria, ya. Ban topa na Gloria awe pa nos saboreá nos kuminda sabroso. Tambe Lucho Towing ta tackle bo auto pa bo. 593 41 25 ta e number di telefon di Lucho Towing. Servicio di forklifter tambe nan tin. Y si bo ke haci bo testnan di sanger, haci bo testnan di colesterol, Triglicerides, test di suku, testnan antigeno prostátiko, anto ora mi keda kòrda bo ariba Laboratorio Familiar. No lubidá. Tambe Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino ku lokalnan y turistanan ta stima bishitá. Semper y kuando bishitá Crystal y Seaport Casino di Wind Creek. All the Molen habrí den siman te ku tres or. Ambiente ku turista, hopi seguridat, un bon kushina, te den oranan di mardugá i den wikènt te ku sinkor, seis or tambe nan ta warda bo. Footfit Birkenstock tin bo sandalia, bo sandalianan, bo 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 sandalia y tambe bo slofnan confortabel pa bo pia. Birkenstock Store riba LG Smith Boulevard. Tambe mi keda acorda bo cu Backstage ta keda den Dòkter Henriquezstraat, 583 35 diesun y nan ta cla pa yuda bo cu bo cita. La Moderna, Pacus di Pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. No lubida, esei ta La Moderna. Bisti bon, bisti cu pañanan di tur momento. Nos ta bende bo. Esei ta na La Moderna. Bishita nos den Caya Grandi. E sapato Florsheim, e kètsen Reebok, e meyanan pa bisti cu karson of bisti cu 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 kèts etc. Tambe, ya, bisti cu karson cu sapato of tambe cu bo jeans cu bo kèts. Nos tin tur e meyanan einan pa bo cu ta pas ku bo bistí tur momento. Do It Center tin tur loke bo mester pa instalashon di koriente. Esei ta Do It Center. Do It Center tin tur loke tuberia, box, bo mester sa delaste un kos ku bo mester pa instalashon di koriente, lus pa paden, lus pa pafó, bai na Do It Center. Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin un supermerkado kompleto ku ta warda bo ku karni. Nan ta warda bo ku komestibles. Delaste un kok bo mester pa bo kas, nan tine aya na Super Do It Center. I kampion ta warda bo pasobra bo mes sa, temporada di kome piská ta on. Anto esei einan bo ta haya bo piská na filet, bo ta haya bo piská na mochi, fresko fresko, bai na kampion, nan ta warda ariba bo. Yega na Kampion Self Service, nan tei pa bo ku e filet i mochi di piská kla pa bo saboriá na bo kas. Ya, e pan dushi, e drigidek. I tambe, no solamente pan dushi ku drigidek, e siboyo pika temperá bo bo saboriá ki piská. Mainta, bo mes sa, bo ta haya pan dushi kayente ku drigidek, pero pastechi ku krokèt tambe nos tin na Kampion, hamburger ku hamanek. Yega Kampion, awe trempan i drecha bo dia mesora! A bira 12 or mas 33 minuut ora exacto. Awe nos no tin Speed. Speed ta uitlandig pa un reunion di trabou. E ta bek djaluna kisas, si no djamar sigur. Pero awe m'a pidi asistencia special di un hende un tiki mas bunito ku Speed pa por duna nos un man awe. Un tiki so? Un tiki so. Net un krenchi. Paso e stem no ta duna. E grip ki ta kabando ku mi un tiki, m'a purba bring'é, m'a bebe Nyquil, m'a pone Vicks, m'a pone tur ko. Ayera mainta ta un tiki mihó, pero ayera anochi, awe mainta mi ta sinti ku gasolin ta kaba ku mi den dos ora. Dus Aishel ta bai asistí mi, Aishel Oduber Simon ta huntu ku nos, mi ke yam'é danki pa tei awe den e siguiente dos oranan. Asina mes. Pa mi tambe ta un placer mas ku semper pa tei un biaha mas pa por kompañá bo den e dos oranan aki, pero tambe pa kompartí un momento ku tur e radioyentenan i sigur tur e Siguidornan di binticuatro ora. Un saludo cordial pa nos amigonan na Boneiro, na Corsou, na Sint Maarten y esa na Aruba ta mirando nos via Canal 55 riba Cable TV a traves di Boguia 88.9 FM y tambe riba e pagina di Facebook y YouTube di binticuatro ora dot com. Nos tin yen noticia awe. Nos ta aki rato for di hospital caminda cu tin un situacion di crisis. Nos tin aki rato nos tin papia riba e caso di e dos polisnan cu A bai na un kaso di un hòmber burachi ku ta brinka ku su señora su i tur su yunan den kas. Ora polis a yega i aktua aparentemente den e proseso polis a lòs tiro, e hòmber a bin fayesé. Famia kuminsá kaso, hues a duna famia rason, lo mester persiguí e dos polisnan aki penalmente. Nos tin konta bo mas aki rato djesei i tambe nos tin mas di e informashonnan ku ta yegando for di entre otro tambe for di Kòrsou. Pero nos amigo Marco Espinosa di Cangahuala ta para kla einan na Kòrsou pa duna nos un promé impreshon di kiko tur ta sosodiendo awe na nos isla ruman Kòrsou. Awe ta e kulminashon, awe mainta e reunionnan di IPCO, e reunion interparlamentario di relashonnan den Reino a terminá i nos ke sa di Marco kon a bai, kon el a terminá, den bon ambiente, den mal ambiente, Aruba haña lès atrobe òf nos a saka kara. Den e pito final di reunionnan di EPCO. Marco con Zahari caba. Asina pues Patrick, asina pues boso boso ta pone mi kòrda tempu di notisia awe nochi, ora mi a kere mas bai den tempu, pero sin embargo aki na Kòrsou pa lokual ta e Esei ta tempu mi EPCO a tabata la drecha konkluí un tipo di ratu pasá Aisha. unda nan a firma. Nuebe aña pasá. No, no. Sí, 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 sí. Esaki ta duidelijk ken ta derecho tipo Esaki di ta e ken. lista, Patrick, di tur e afspraaknan ku e parlamentonan di e Kòrsou, Sint Maarten, Aruba i Hulanda a yega na otro den dje. E Varios di locual ta e puntonan cu ta wordo treci dilanti actualmente den un rueda di prensa cu ta tumando lugar aki den Dreams Resort na Corsou. Lo mas interesante di e afsprakenlijst aki ta naturalmente ta cu nan ta desea di mira mas envolvimiento di parlamentonan, no solamente di Hulanda pero tambe di e islanan ora cu tin cu tuma decision. Un rato pasa, prome cu e conclusion di locual tabata EPCO, nos haya chance di conversa cu diferente lidernan di fraccion, entre otro señor Miguel Mansur, cu e ta sinti cu por fin ta mirando accion. Kier wak mas accion, pero mi ta kere awor aki cu nos tin e presion di e 150 aña of aniversario di 150 aña di abolicion di sclavitud. Nos tin un gobierno na Hulanda cu ta na fabor di e, ya, e, e. Coregi e democracy deficit, mi ta spera cu e contenidonan aki y e pasonan pa duna contenido di esaki lo sigui. Ariba e reformanan mes, nos ta ta necesario. Nos Aruba mester, mescos cu e otro islanan, si nos ta bay ta exitoso, si nos ta bay crece economicamente, nos tin cu bay ehecuta loke ta den e landspakket. Ta cosnan cu nos mester, kisas a no ta politicamente facil, Pero nos mester restructura pa nos ta exitoso y como pais y pa nos e prospera den siglo bintiun. Dus esey ta un area di preocupacion di nos partido pa e reformanan ki no cay banda di caminda, pa realmente nos ehecuta pa nos por crea un economia resiliente y dinamico, pa nos enseñansa ta esun miho den e posibel. Y tambe pa nos por brinda un nivel di salud, di cuido y tur esey, simplemente pa Aruba wordo administra di un manera mas eficiente. Pasobra ora nos no ta administra e fondonan publico nos tin di un forma eficiente, esey ta crea pobreza y esey ta netamente loke nos ke evita. Esei ta pues palabra di señor Miguel Mansur cu tambe ta satisfecho cu locual ta con EPCO ta dunando avance na diferente temanan cu nos tin añanan ta scuchando tras di otro. Awe a pone como un punto di principio pa purba di cuminsa yega na cosnan mas concreto y a sinti tambe cu di parti di Hulanda e miembronan di Tweede Kamer cu tin hopi mas tempo ya caba den e comision di Parlamento pa locual ta relacionnan den Reino. No solamente esunnan den Tweede Kamer, pero tambe esunnan den Eerste Kamer ku no ta sinti ku mester tuma akshon. En todo kaso tambe nos a kombersá ku señora Marisol Lopez Tromp pasobra ayera den un interkambio, den un intervenshon, el a logra di trese Hulanda, habri wowo di Hulanda i asta haña ku Hulanda tambe ta sostené señora Marisol Lopez Tromp den su pensamentonan, pues ku no por asina sin mas mina e outonomia di nos parlamentonan. Esta diskushon riba diferente tópiko. Interkambionan manera semper i loke ta resaltá pa mi ta riba diferente tópiko ta ku ta importante pa nos wòrdu komprendí dor di esnan ku ta tuma desishonnan na Hulanda, por ehèmpel den Tweede Kamer riba leinan ku ta toka nos i ku nan todo kaso tambe dus ta komprendé nos djaki banda den e proseso aki i nos ta komprendé nan. E realidat ta ku den transkurso di aña bo ta wak ku diferente tópiko. Leinan, manera awor ki nos a haña ultimamente diferente di nan, manera ku lei di konsenso, koho, landspakket, tur e tipo di diskushonnan aki, hopi bes nos falta informashon den e proseduranan i tin di aber tambe ku gobièrnu na Aruba, nos propio minister president, nos a wak esaki tambe, ta biaha bai Hulanda, tin biaha ni su propio miembro sa, ni su propio, bo por bisa, Miembro di partido of statenvoorzitter nos a mira ka yegi hasi expresion ke nos sa mes ku minister president ta biahando pa bai firma documento importante den nomber di pais cual ta ilustra importancia ku prome ku decisionnan wòrdu tuma den nos nomber minister president na Aruba mester bin parlamento pa splika tur kos na plaka chikito Informá nos, duna di komprondé kiko ta loke ta bai sosodé i kiko lo kambia pa Aruba komo pais, paso ora bo ta riba e nivel aki e no ta djis tokante partido òf loke kada partido ta solamente ta pensa, e ta desishonnan pa bo pais i ku ta bai tin efekto a término largo asta den e tempu ku bo mes no t'ei mas. Dus nos a suprayá e parti pa Aruba ta bon informá komo pais promé ku tin e tipo di desishonnan aki. Palabra pues di señora Marisol Lopez Strom. Nos a conversa tambe cu e fraccion di avp cu ta representa door di señor Ryson Santos do Nascimento, Gerlin Cruz y Mervin Wyatt-Ras y nan ta sinti cu E ponencianan a cu a wordo treci dilanti aki durante EPCO a eleva locual ta un ponencia cu fraccion avp den oposicion tin varios aña caba ta bisando pues cu a haya razon pa locual ta ehecucion di locual ta landspakket entre otro riba e tema di pobresa. E landspakket no a duna e suficiente contenido na e necesidadnan di nos comunidad y fraccion avp ta comparti e opinion aki y ta sinti cu awe den EPCO a confirma e ponencia aki. Atrobe a carecé hopi di dialogo y alabes tambe tin un culpabel pa e hecho aki. Y hunto cu esey mi ta bisa awe nos ta tuma nota cu den delegacion di Aruba mes nos sa cu tin diferencia di opinion ariba locual cu ta landspakket, pero tur hende no por wijk af di e conclusion cu e landspakket no ta funcionando y hasta Hulanda ta declara cu nan ta haya cu e parlamentonan dje paisnan aki mester tabata tin hopi mas di bisa den e proceso y mester a consulta cu nan, pero esey no ta kita ni pone cu atrobe mi ta bolbe ripiti e partido avp ta hayando razon a dura un pa dos aña pero awe nos ta wak cu landspakket no ta deliver locual cu e intencion of locual cu el a wordo bendi y apoya door di tur otro partido politico na Aruba. E no ta deliver locual cu e ta supose deliver o a pensa cu e lo bay deliver y nos ta duna e motibonan pa esaki tambe. Enton bo ta constata tambe cu nos gobierno no ta informa parlamento ni su propio parlamentarionan pasobra ta tin un interview tambe unda cu e mesun un colega di esun cu ta sostene di coalicion cu ta señora Shailene Tromp Lee ta ta trece padilanti cu e no tabata tin e suficiente informacion anto eynan bo ta mira un gobierno dictatorial, un Evelyn Wever-Croes cu ta firma ki papel ke haya, un e wak un papel e ta firma, anto eynan bo ta haya el a prome e kier a hinca nos cu coho, nos a mustra energicamente como parlamento cu nos no ta acepta esey, e procedura ey no ta un procedura cu anos como parlamento cu ta respeta nos autonomia y cu ta lucha pa nos autonomia por acepta, el a bin hinca nos awoki den e E regeling aki, e onderlinge regeling aki, anto e ora nos ta bisa nos ta bai haya reformanan, reformanan ku ta wòrdu imponé. Demokrasia ta rekerí un diálogo den bo komunidat pa e ora bo fiha kiko ta e deseonan di un pueblo, kiko ta e aspirashonnan di un pueblo, unda un pueblo kier bai ku su futuro. Esei no ta e landspakketnan, esaki a keda komprobá e siman aki un biaha mas. Anto e ora bo ta wak lokual partido avp a bin ta bisa e landspakketnan aki ta e problema. Bo tin un problema ku ful e pensamento ku un par di hende por bai disidí kiko ta importante pa un pueblo. No ta asina demokrasia ta traha. Demokrasia ta traha ora pueblo ta bisa bo unda e. Esai ta pues palabra di señor Ryson Santos Nascimento refiriendo na locual ta e, entre otro, parti di locual ta e afsprakenlijst cu mi tene den mi man aki y cu sigur ta un documento basta largo pero cu cada EPCO na final di e debatenan di EPCO Tin un lista di desishonnan, un lista di akuerdonan ku ta wòrdu firmá dor di e presidentenan di parlamento, entre otro di Aruba, di Kòrsou, di Sint Maarten, komo tambe e Tweede Kamer di Hulanda tambe. Tur ta firma e akuerdonan aki pa asina aki nan por tene na otro i delineá i fiha tambe e siguiente fecha di EPCO ku lo tuma lugar den e último Kwartal di e aña aki na Den Haag. Señor Edgar Frodo ku un rato pasá, un par di minuut pasá, a firma e akuerdo aki tambe komo komo ku e ta enkabesá e delegashon di parti di Aruba. E señora Shailene Trombley tambe a haña oportunidat pa firma e dokumento aki, mirando ku e ta presidente di lokual ta e komishon fiho di relashonnan di Reino pa Parlamento di Aruba. Patrick Eichel, Probechando ku mi tabata aki na Kòrsou, naturalmente mi no por a laga bai sin mas sin bishitá algun minister aki na nos isla ruman Kòrsou. Mi a papia ku señor Ruisandro Seintje, ku ta e minister enkargá ku lokual ta e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Paso manera nos por a mira riba nos website binticuatrohora dot com komo tambe bo por a lesa den nos matutino digital Trempan, tin hopi atenshon pa lokual ta e reapertura di e frontera ku Venezuela, pero tambe lokual ta un desaroyo ku ultimamente nos ta bin skuchando un poko mas atrobe riba mesa, lokual ta e situashon di bin ku un fast ferry entre e islanan. E señor Ruisandro Sanchez, ku ta e minister di Desaroyo Ekonómiko, ta konta nos mas kon e ta mira e situashon, pasobra e ta sinti ku e ta un positivo pa e islanan. Ku Aruba tambe, ku Minister Wever tambe, mi ta bin hopi kontakto. Nos ta papiando, nos tin algun korespondensia ultimo dianan ki kaminda mi a manda par di dokumento p'e, e ta bezig ta revisá nan ku su tim pa asina pronto nan ta na Kòrsou pa asina nos firma e MOU. Anto na e momento ei nos ta splika riba kita tur e terenonan ku nos ta ban traha i kolaborá huntu ku otro. Pues komo islanan hermano di hermandat ku lasonan familiar hopi estrecho ku otro mi ta kere no ora nos ta papia di ekonomia, Kòrsou, Aruba, Boneiru, mi ta kere nos tin ku hasi e lasonan aki muchu mas fuerte di tal forma kaminda e hendenan tambe di nos tres hermano islanan por por interact cu otro, anto sin lubida e parti di isla riba. Pues conectividad entre nos islanan tin cu ban bek, nos tin cu haci esaki mucho mas, anto mi ta kere tin posibilidad tambe pa e parti maritimo tambe nos conecta cu otro. A papia hopi den pasado di ferry etc. Mi ta kere nos tin cu ban traha riba esakinan pa nos bini bek cu e conectividadnan pasobra tin hopi actividad tantu na Aruba komo na Kòrsou ku ta tuma lugá ku nos hendenan eigenlijk ku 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 semper a gosa esakinan loke keda bin esakinan i nos tin ku traha komo politikonan gobernantenan pa hasi esakinan bèk posibel anto na un preis hopi mas kumbiniente. Ta un tema ku mi a komprendé ku tin hopi bai ben kuné pero mi ta kere ku nos tur hinka nos skoudernan abou i wak e e benefisio Ku esaki tin entre e islanan, mi ta kere nos por logra esaki. Pues ta un tema ku nos ta wele pa ban traha riba esakinan i muchu mas pa asina hisa e konektividat entre e islanan i trese e dos islanan muchu mas seka atrobe. Palabranan di señor Ruisandro Saintje ku ta kombersá ku nos di binticuatrohora dot com den un forma eksklusivo riba lokual ta e tema di Fast Ferry, pero tambe nos a kombersá ku nan lihé lihé riba lokual ta e situashon di frontera ku Venezuela, kon e ta mira e desaroyo aki pa e ekonomia di Kòrsou. Naturalmente nos tur ta kòrda e imágennan di lokual ta e barko di fruta ku ta mara banda di punda i esaki kisas den algun luna nos lo kuminsá mira esaki, si no ta algun luna no, fin di luna aki kaba, ein aprel ta kuminsá. Entonces señor Sánchez ta konta nos mas di lokual ta e desaroyo aki di e apertura di frontera ku Venezuela. Banda di solamente barco di fruta, esaki ta nifica tambe conectividad tambe, avionnan cu por sali fi Venezuela bini Corsou y tambe di Corsou e ora bay otro destinacionnan, e ta nifica conectividad y conectividad semper ta bon pa un desaroyo economico. Banda di e asunto di barco di fruta pasobra nos ta hopi mas seca cu otro paisnan caminda awor aki nos ta importa, esey ta un di e aspectonan cu nos tin nos ta importa hopi. Ku tambe nos tin un un proyekto piloto pa nos mes kuminsá planta muchu mas nos mes kumindanan i tambe hasi mas tantu na krio di bestia. Pues Venezuela semper tabata un merkado positivo pa Kòrsou, anto nos ta verwagt tambe ku ku e reapertura aki e lo sigui ta un merkado positivo pasobra tin hopi Venezolano tambe ku ta bini di e parti turismo. Tin hopi komersiante lokal ku ta hasi negoshi ku Venezuela. Venezuela ta un pais kon ku bo mir'el ku e tin hopi rekurso, pero nos tin ku wak kon e desaroyonan ta bai, ku tur kos ta bai si den margen di lei. Patrick Eichel, Esey ta pues locual ta palabranan di señor Ruisandro Sancho conversando cu nos riba e tema di locual ta e carrying capacity di diferente aerolinianan cu ta bula entre e islanan pero tambe e tema di locual ta e frontera cu Venezuela cu sigur merece di haya hopi atencion den e siguiente dianan venidero. Ami ta Prácticamente cla aki pa bay aeropuerto Patrick mi no sa con bo sta wak tur e desaroyonan aki aya na Aruba. E e lista di locual cu a acorda na Corsou tin algo cu ta resalta Marco? Claro, naturalmente Patrick, e tema di locual mas sinti cu e biaha aki e delegacion di Hulanda ta ta habri wowo riba dje ta Naturalmente lokual ta e atenshon ku e parlamentonan di e islanan di Kòrsou, Sint Maarten i Aruba mester di haña den lokual ta e proseso di forma desishonnan. Esei ta algu ku a wòrdu pone hopi énfasis durante lokual ta EPCO i mi ta sinti ku tin biaha hopi biaha nan ta sinti ku. ku Staatssecretaris Van Huffelen tambe di su banda tin di bai duna un poko mas di fleksibilidat den e prosesonan aki i involvé mas e parlamentonan di lokual ta e parti di e paisnan den e region karibense di e Reino Hulandes. Esaki ta algu ku mi a sinti ku a resoná un par di biaha den e epokanan anterior, pero awe mi ta sinti ku ta mas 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 serka di ku e delegashon di Hulanda ta komprondé e problematika aki. Pero ruman, e lokual ku a sosodé último aki ku Shailili, Shailini Lee etc. E no ta yuda e posishon di e parlamentonan. Esei ta mustra ku e parlamentario di Aruba no ta komprondé staatsinrichting, no ta komprondé kon henter e sistema tin kat den otro. Anto yori fásilmente gobièrnu ta bisa mi ta bai pèrdè tempu ku e muchanan aki pasobra mi ta keda kla nunka mas. Esei ta korekto i p'esei tambe mi ta kere ku ora nan wak e diferensia di hiba debate, e nivel di hiba debate den e lokual ta e EPCO, por a mira entre otro señora Marisol Lopez Tromp ku algun rato tambe a intervení den e debate ku ta tin aki durante e EPCO i bo por a mira kon señora Sheilini ta purba di hinka e E batata kayente den skochi di Hulanda, pero ku e ora ei e hulandesnan no ta bai lag'é sin mas tum'é fo'i dje. Anto e ora ei nan ta bisa bo bai wak den bo mesun seno kiko ta sosodiendo i kiko abo ta hasiendo pa trese kambionan den lokual bo mes ta bisa ku e por ta ta Hulanda tin ku bin yuda. Pero en todo kaso nos por a mira si ku por ta Sheilini manera di manera nos por bisa krioyamente a hinka un autogol. Tòg di banda di e otro miembronan di parlamento di oposishon a sa di dignamente hiba debate. Señor Raizo Santos do Nascimento di su banda tambe ora ku ta ta papia riba lokual ta e derecho konstitushonal unda e ta bakia praktikamente e ta sali afó i trepa dilanti e puntonan di bista di Aruba di un manera hopi mas kla i esaki ta pone ora ei ku entre otro temanan manera e geschillenregeling E ora ei ta kuminsá haña mas fluides pa asina ki por yega na desishonnan ku ta hopi mas konkreto pa lokual ta e paisnan den e área di Karibe di Reino Hulandes. Bon, bo tin e afsprakenlijst di banda, bo por wak, tira un bista si bo ta wak ku nan a pone ku mester wak pa e preguntanan no ta muchu largu. Want e preguntanan kòrtiko, e zinnan kòrtiko pa nan no lubidá kiko wòrdu puntrá. Bo por wak? No, no, nan a time minuutnan si awor, no? Dus nan ta time minuutnan di cuanto nan por contesta. Pero e, e, e problema ta ora cu nan haci pregunta, enton nan no ta prepara pa e pregunta. Enton ora ey bo tin problema. Y despues nos ta wòrdu kulpá, mi a wòrdu kulpá ku mi ta trese discordia aki den e epko, pasobra na e promé dianan tur kos tabata di kolor de rosas, pero despues mi wak par di kara sur ta kana rònt aki den Kòrsou. Ayera mi tabata, anochi mi tabata krusando brùg pa bai Punda, mi a topa ku e delegashon di mep, señora Lee no ni kuminda mi, pero esei no a stroba mi soño si. Cuando no, pero mi ke sa bo no ta realisa cu ta bo te problema dje gobierno. Abo te problema, pero amigo bin Aruba pa caba nos ta warda bo den e siguiente vuelo pa asina nos por sigui prepara. Marco danki pa bo informacionnan cu bo a trece for di Corsou durante henter siman for di djaluna pa djabierna y nos a spera bo bek na cas. Nos ta plan pendiente pa mañan bay Boneiru pero hermano no tin vuelo. Imagina bo cu entre mas scucha bo ta papia cu e parlamentario riba conectividad. Ora ku nan a kuminsá papia di konektividat den den Karibe Hulandes, mi a sinti ku e koi ta manera opsoleto. Pero ayera ta ta djaweps, òf ta, sí, ayera djaweps mi a pidi Angelique buska pasashi pa bo kumi bai Boneiru djasabra i no tin te ku otro siman djaranson. I esei ta ku Jet Air, DV Air, ku ku mi sa kua air, ku tur e airnan ku tin, no tin buelo. Pasobra kada bia nos ta bin ku aerolineanan nobo ku ta karga nèt ocho pasahero. Anteori no tin konektividat entre e Islanan nos a spera Tin ku no ta bula tur dia tampoco. Tampoco ey. Nos a spera y y y esey ta sin conta Marco cu un pasashi di Aruba Boneiru ta costa mas cu bo bay Medellin y mas cu bo bay Miami. Casi cuatrocientos dollar pa un Rubiano paga shetecientos florin pa bay Boneiru un rato bin bek. Pero nos lo keda pendiente. Otro siman nos lo continua cu e trabou di tur dia aki. Marco danki for di nos isla ruman Corsou. Awor y Aisha lo ta bisa tocante di e e e zin y e frasenan largo. Por ta por ta komprondé kiko tabata e diskushon. Pero por si akaso, si bo a lubidá, Benny, mustra nan kiko tabata e frase largo ku e parlamentario di Aruba no por a sali for di nan na Kòrsou. betreft de derde punt, um, um, voorzitter, om eerlijk te zijn, het was een lange verhaal en de laatste vraag kan ik het kan, kan ik mij uh, het nu meer niet, niet herinneren. Esey, esey ta pa bo tin un idea. E, e, mi no ta kòrda bo último pregunta. Sa ki ta e Dòkter Anders, no? Dòkter Anders, ka bai representá pais Aruba ainan na Kòrsou. Abo bo ta komprendé ku e parlamentario di Hulanda ta wak nos, nan ta hari nos. Anto despues nos ta puntra, pero dikon parlamento no ta haña mas poder? Poder pa kiko? Pa bo laga nos kara na bèrgwensa? Esei ta e pregunta ku tin, pero ta bon pa menshoná ora di kritiká nos ta pará promé den rei, pero ora mester elogiá tambe mi t'ei. Meskos nos a bisa i nos a nos a nota e blunder di Shailini Lee komo lider, ke ta un di e lider di delegashonnan pasobra ta di e partido mas grandi durante e reunion di EPCO i e ta presidente di e komishon di relashonnan den Reino, pero tambe manera Marco a bisa, pero nos no a pas'é, pero nos a pas'é pa bo mira. Ta tin oposishon ku tambe a score big time durante di di EPCO. Marisol Lopez Tromp a duna kátedra i e mesun parlamentario di Eerste Kamer di Senado di Hulanda ku a kritiká Shailene Lee bis'é bai hasi bo huiswerk, bai kontrolá bo gobièrnu, e ta tin palabra di elogio. Pa e forma con Marisol Lopez Tromp, claro, e ta e parlamentario cu mas aña di experiencia n'e momento aki den Parlamento di Aruba, con el a trece su su punto padilanti y a cay den bon tera durante e reunion di EPCO na Corsou. Nan bo ta wak e ta fair, e no ta nada contra Aruba, No, e ta no, no. nada, e ta fair di bisa ken si y ken no. Y pa nos como Aruba tambe sa Ta den ki direkshon bo tin ku mira ora bo ta buska? Pasobra normal, esaki E ta sekreto. representantenan. Juist, ami ta usa esaki komo sekreto. Pa mi vota pa un hende, e mester ta mas sabí ku mi. Asina ami ta mir'é. Ja. Mi ta bai vota pa un hende ku ami ta kere mi ta mas sabí kuné. Pasobra mihó mi me bai riba lista. Mi ta vota pa un hende ku mi ta mira, ey, e ta mas sabí ku mi, e por logra hopi mas ku mi. Pero si bo ta ripará ku esun ku bo vota p'e ta bai pone bo kara na bèrgwensa, e ora mi ruman, Bo tin ku pensa pa ken sí òf ken otro bo tin ku depositá bo konfiansa. Kun sa pens'é djawo no? So bon sa nunka. Kon lihé. Ta ki dia. Laga nos ban skucha Epco Kòrsou. Ik voel toch dat al onze leden toch allemaal met verschillende verwachtingen in dit IPCO komen. Afhankelijk van natuurlijk de onderwerpen en de ontwikkelingen die we hebben meegemaakt in de laatste jaren. En ook wat wij verder willen met het IPCO en met de onderwerpen en onze eigen insteek van elk land. Ik denk dat het in de af, ja, afgelopen 20 jaar, in het begin was dit overleg meer in het kader van hoe de eilanden eigenlijk uh, later uh, land werden en de hele discussie daar naartoe. En dat was meer soort IPCO's waarin er heel veel gediscussieerd en gevochten werd, uh, om het zo plat te zeggen. En daarna kwam de tijd dat al die landen een beetje in hun jasje werden gestoken en zich moesten gaan bewijzen van hoe gaan we het allemaal zelf doen. En dan had je IPCO die zich richtte op samenwerking en best practices. En daarna kwam er een tijd waarbij er weer gedoe was, want behalve de pandemie kwam weer met kaft en laft en uh, raft en uh, noem maar op. En dan krijg je weer allerlei gevoelens en emoties en hoe iedereen weer anders in zit. En dan krijg je de fase waarin we nu zitten. En um, ik denk dat het belangrijk is om van tijd tot tijd te blijven definiëren wat de rol en de, het doel is van het IPCO. En dat wij allemaal weten wat we hierin kunnen verwachten van elkaar. Omdat het uh, van tijd tot tijd wisselt. Um, afhankelijk van ook of er nieuwe leden zijn of niet. En degene die al 20 of 25 jaar hier aan tafel zitten en ook alles hebben meegemaakt. En ook alle nieuwe ideeën en goede ideeën die veel mensen hier inbrengen, maar die toch een dood sterven omdat het daarna niet meer op de agenda staat. En, en dat het belangrijk is ook bij het agenderen, en dat is meer presidium en allemaal, dat ook daarin geen democratisch deficit is en dat de punten die ingebracht worden door alle landen daadwerkelijk ook op de agenda komen. En niet alleen iets opgelegd waarvan we niet weten van hoe is dit nou hier en wat, wat is de bedoeling en uh, om welke stukken gaat het en wat is het doel. En ik denk dat het heel belangrijk is zodat we ons allemaal goed kunnen voorbereiden op deze discussies. En als laatste ook, um, naar analogie van wat uh, vanmorgen is besproken. Het gaat niet alleen om het besluit of het consensus of het idee wat we hier op het laatst hebben, maar ook dat we vanaf het begin in allerlei processen daadwerkelijk betrokkenheid hebben in onze respectievelijke landen. En soms voelen onze leden en wij ook dat wij niet vanaf het begin betrokken zijn, bijvoorbeeld bij consensusrijkswetten of welk traject dan ook. En dat is ook een democratisch deficit als je niet in het besluitvormingsproces participatie kan hebben, ongeacht of je nou één of twee representanten hebt in een rijksministerraad. Het gaat om het hele proces waarin je moet herkennen en later ook moet kunnen uitdragen en kunnen controleren, omdat je deel van bent geweest en het ermee eens bent. En niet gaat tegenstribbelen en dan eindigt in een soort discussie en crisis met de geschillenregeling. Geschillenregeling is voor als het verkeerd uitpakt. We moeten vanaf het begin met elkaar meer verbonden zijn in het proces. Dank je wel. Oké, mevrouw Lopez-Tromp. Ik heb een korte samenvatting van deze subthema, democratisch deficit. Mevrouw Oomen, wilt u reageren op iemand Yes, of u ja, een vraag? Yes, yes, I wanted the floor. Ik wilde nog iets zeggen. Ik werd aangesproken door een aantal mensen. Wat mevrouw Lopez zei, is exact hetgeen dat zou moeten gebeuren. En is ook exact hetgeen in de conclusies van nu, van deze IPCO, opgenomen zou moeten worden. Dat wij, en dat is het voorbeeld wat ik heb willen geven, dat wij de hele transparantie niet kunnen oplossen, maar dat we in elk geval het begin maken, en mijn collega Recour heeft dat heel netjes gezegd, een begin kunnen maken met aan te tekenen, wij vinden dat elke regering verantwoording verschuldigd is aan zijn eigen parlement ten aanzien van het hele proces om te komen tot rijks- of koninkrijksregelgeving. Dat betekent aan het begin een fiche of een informatie en daarna continu het parlement betrekken, zodat we, en Coro was het foute voorbeeld, dat we niet meer in die situatie kunnen terechtkomen. En mevrouw Lopez zei dat, dan heb je ook het gevoel dat je, en ook de wetenschap, dat je er continu ook inhoudelijk bij betrokken bent. Dat is wat ik heb willen zeggen. En ik denk dat we dat zouden kunnen opnemen. Wat ik kom ke men. Wat ik kom ke men. Esaki ta señora ku a pone Shailene Lee para straight. Maar nou juffrouw school den klas. Awe ta bisa no, loke Marisol Lopez Tromp a bisa ta precies. Lokual ku e tabata ke men i ku awo e hendenan a komprondé mihó. Ke men e e danki Dios ku den e parti final Marisol Lopez Tromp a logra trek e korègt pa e hulandesnan no subi e koloso blou e tardi bai Hulanda ku un pensamentu ku tur rubiano ta dòm. Por fin ta tin un parlamentario ku a bin saka kara i klaro, segun mi Marisol Lopez Tromp ta parlamentario Hopi aña. di diesnuebe noventa i shete si mi no ta Hopi ekiboká. eksperiencia. Of dat no 2000 no si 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 den 2001 kaba el a drenta gobièrnu ku mep. Si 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 dos mil segun mi ta diesnuebe 97 dus e tin su añanan kaba i mi ta kere el a pasa den diferente epko. I komo tal e sa di kiko ta komi bebe i i i i en todo kaso a bolter e diskushon ku un miembro di parlamento i no kualkier un ta kita senado di Eerste Kamer di Hulanda a bis'é esei ta lokual nos tin ku hasi. No lokual Shailene a bin lesa un spreekbord beurt un versje manera Nino Swan lo a skibi p'e pasobra e nunka di su bida e lo por a skibi esei pasobra Fe ora bo lesa anto bo bisa. Pero ora no a ni comprende locual ke ta ta No, el a bisa, lesa. wow, wat een lange zin. Sei ke men ku esun ku a skibié, bo ta kritikando esun ku a skibié pa bo. Ku, ma laga mi perde rosea, mi, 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 laga mi lesa e zin ku bo a Bo tin skibi. grip, bo tin grip, ban poko poko. Bo a comprende ke men, increibel kon un hende ta bin lesa un spreek, un spreekbeurt kasi, Manera un dicteeles den er den un reunion di EPCO, interparlamentario. Anto despues nos na Aruba ta bisa, pero dikon e hulandes no ta respeta nos? Rumannan, nos no ta respeta ni nos mes. Ban kuminsá na vota pa hende mas sabí ku nos. Ban kuminsá na duna poder na hende ku por manehá poder. Mi ta bisa bo vota avp, vota mep, vota por. Mi ta bisa bo pa ken bo vota. No ta interesá mi tampoko. Vota pa un persona ku abo ta kere por hiba e pais padilanti. Mira e ehèmpelnan aki di hende ku usa papia hulandes. Anto dikon nos ta bai Hulanda? Di ken nos di fia plaka? Di Venezuela, di Colombia, di Merka? No, ta di Hulanda nos ta bai. Nos ta fia un biyon kasi na Hulanda. Anto ami ta kòrda, mi ta suponé ku nos tur ta tin mama ku tata ku ta kria nos, tòg? Ora bo bai na bo tata i bisa, ey papi, bo por fia mi shen florin? Bo ta dun'é e. poder pa e bisa bo, pero ki bo ta hasi kuné? Ki dia bo ta paga mi bèk? Kon bo ta paga mi bèk? Si bo no kier pa tin kondishon, e ora bo no mester fia sèn. Pero si nos ke bai Hulanda fia un biyon florin, anto nos ta firma ku nos tin paga bèk despues di dos aña. I e di dos aña ta yega awor, òf la yega kaba nos haña un uitstel di un aña. Na òktober awor nos tin ku paga e plaka, òf kuminsá pag'é, òf bisa kon nos ta pag'é. Anto awor nos ke bai guera ku Hulanda? Ta imposibel. Ta manera bo bai banko Ta fia wrong sèn. and strong. Sí, bai banko fia plaka traha bo kas, awor ku e e bo a kabi traha bo kas bo tin ku pag'é, awor bo ta bai guera ku banko. E ta bai ruman, nan ta kita kas ku tur kofe bo hermano. Asina ku ta bai. Pero prome ku nos bai na e parti komersial nos ke bisa bo Benny bo chek e ultimo video bo manda mi e awe mainta nos a lanta ku un situashon fastioso di un kabai blou na suela benta na suela dilanti e negoshinan segun mi ban di Arubus e stashon di Arubus riba LG Smith Boulevard. Na prome instante Un hende nan a bisa ku no ta ta biento, biento fuerte. No dura muchu ku bintikuater ora haña e video. Aki bo ta mira tres hòmber, mira kon nan ta rank'é, kuater hòmber a ranka e kabai aki. Por ta bo tin pone di nobo pa hende mira kon nan a a a a a malográ e kabai keda rèk'e, rank'é, rank'é te ku nan a mira aki kon nan ta bria kuné, bria kuné, bria kuné, forsa brutu te ora. Kibra e pia, un di e pianan parse di kabai nan kibr'é, anto pa nan a a a a a destruí e kabai, segun mi nan lastr'é bent'é meimei kaminda, anto mainta ora ku trahadónan yega nan a schuif e pon'é bèk e riba e asera. Ami no ta Bo sa, ami ta komprondé hende na Aruba mas. Tur kaminda tin kamera, nan no ta realisá ku bo ta kere nan no ta bai haya sa ken hendenan kita? Komo ku nan ta papiando ingles segun mi, ta sospechá ku ta turista. Ta spera ku e polisnan por yega. Aktua lihé. Aktua lihé yega na nan no. No pa loke, no pa e daño kisas di e kabai, pero pa e echo. E koki si nos bai Miami nos hasié, nos bai Medellin hasi kos asini, nan ta sera nos. Awor abo por kere bo ta bin mi pais, mi ta fia bo mi pais pa bo bin drumi riba beach blanco, pa bo disfruta di e solo ku abo ta paga pa bin disfruta di dje i nos por disfruta gratis di dje, anto bo ta bin kibra nos konan. Esaki ta un falta di respet na nos na nos na nos pais i i hendenan aki a faya nos big time. I i i ne momento ta bon nan filma nan si, pero no sa ta ken nan ta. Spera ku nos por atende, bo ta wak basta serka nan kara. I Pero mi no ta ta riba, konfia. no ta riba tin un un poli un Sí, pero stashon esaki di pasa, polis? el a pasa mardugá si, ke men no ta Tin no ta hende, traha e ya. ora ei, pero ku e tin basta beeldmateriaal ku polis por traha riba dje pa asina nos por yega. Si i si abo ta traha den hotel, bo ta rekonosé un di e chubatonan aki, bo ta wak nan ta kana den lobby, laga polis sa mesora. Pa asina polis por bai bishitá nan i krusa dos palabra ku nan pa mira kon e kos ki ta bai, pa splika nan ku aki no ta un repúblika di banana, aki ta un pais ku òrdu, aki ta un pais ku nos tin hustisia i esaki ta un obra di arte ku un par di aña pasá nos a pone den sentro di siudat pa kòrda e historia di kabai pa hopi hende tempu e puntra dikon nan ta bin ku kabai? Awor bon puntra bo mes dikon nos waf yama Paardenbaai? Bo tin ku bai chèk dikon, anto bo mira kon importante e historia di kabai tabata pa nos isla e tempu ayá i dikon nos ta yama nos waf Paardenbaai. Segun mi resien nan a wòrdu drechá tambe, nan a bai, nan Nèt a awor nan a kuminsá, bolbe, korekto. aha, nan a kuminsá pa renobá nan, drecha nan, pasobra ku tempu tin hende ta skibi riba nan, tin hende ta sinta riba nan, solo, biento, awasero, anto nan ta nan ta touch Sí, up nan a nan. bira popular pa potrèt, Sí. hende saka potrèt Instagram, pone tur kaminda, anto awoki bo ta haya vandalismo riba esakinan. Asina el a habri awe mainta, lamentablemente, y hende bisa, no, ta biento bente abou. Biento. Un rato despues e video a yega den e inbox masha popular di binticuater ora dot com. Ki den nada un ta scapa, ruman. Videonan ta drei normal. Tin bia hasta asunto cu nos no kier pa drei. A bira exactamente, a bira un or mas nuebe minuut. Mi tin un duanero den studio. Aki rato nos ta konta bo ma e no a bin pa kobra aksèns i e no ta bai koba den maleta di niun hende awe. E tin un otro problema pa atendé kuné. Pero promé ku esei, Speed Andrade, konta mi ruman, kiko ta kiko? Aruba, ora bo ta buska zeta, azeta, pa bo auto, pa bo motor di boto, bo tin ku hasi uso di e azeta di Candle Oil. E bòter kòrá tapa preto. Us'é, paso esei ta e mihó azeta. Den tur supermerkado bo ta hañ'é. Bekwee Lottery, ora bo ta papia di katochi di dos, tres, kuater sifra, Bo tin ku kumpra kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel. Drenta ei den kumpra bo numbernan pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Esei ta ku Big Wheel Lottery ku ta bende diferente wega. Tambe Ecotec bo mester pa bo kas i pa bo negoshi barí di sushi i ku un bon servisio, e ora ei Ecotec ta duna bo e servisio aki. Probechá i bira tambe kliente di Ecotec. Taco Bell ta habrí na Santa Cruz ku drive-thru patras di korte na Kinikini Building ku nan dining room. Ariba Sasaki ku nan ku nan drive-thru i nan dining room. Yega, bin saboria bo quesadilla, bo chalupa, bo hard taco i bo soft taco. Tur ta warda bo. I kòrda tambe riba Autocar, autonan di coriente, autonan electrico, nos tin banco presente pa cera bo deal pa bo, bo por tambe core un auto cu no ta usa gasolin mas, cu no mester service, cambia zet di auto, motor di auto etc. Tur esey ta tras di lomba na momento cu bo tambe kies pa un auto di coriente, un auto electrico di Autocar. Sangura ta un problema? Awel, esei no ta problema pasobra Primito Pest Control tin weed killer ku ta mata yerba i a eliminá tur sangura ku ta rondoná bo propiedat. Tambe otro insektonan ku ta molester tambe pega pega goodbye. Kon ku bo ta spuit anto ta alehá e pega pega for di bo área. Bai na nan kiosko pariba di Subway ku Nagico na Dakota i. Yama nan si bo ke sinku ocho ocho 4000. Esei ta Primito Pest Control, e raton matadó. Tende, e mi kier a bisa bo tambe ku C-Mart ta habrí. Kòrda bon, C-Mart ta un supermerkado, ya, ku awor aki ta dunando servisio na e pueblo. Esun sentral di Aruba, den kurason di Aruba, riba Wativos Boulevard, na Cumaná. Einan nan ta situá. Lugá pa traha pan, bakery. Kòrta beleg fresko pa bo. Karniseria, esei ta parti abou ku tur e komestiblesnan. Tur kos nos tin pa bo. Ariba, fo'i mainta, saboriá bo desayuno, un lugá pa bende desayuno. Nan tin un lugá pa bende paña. Nan tin un lugá pa bende kosnan eléktriko. Ke men ariba i abou, bon kargá pa duna Aruba e servisio ku nan meresé. Esei ta na C-Mart ku a habri su porta na Cumaná ku Treshen Parking Lot. Ya. Wine and Dine. Ta kaminda ku abo mester bai pa probechá di e kumindanan sabroso. E restaurantan di Wine and Dine ta masha popular mes. Bo por kuminsá na Surfside Beach Bar, bien abou, aki mes na Café de Plaza. Bo ta bai tambe na Ke Pasa? Òf si bo ta bai den e área turístiko, Fishes and More, Salt and Pepper, Mumba, Hadicurari, yega serka nos. Ya, bin saboreá nos kuminda di e restaurantnan di Wine and Dine. Dental Solution, e dentista ku tin e klínika mas moderno di Aruba ku un tremendo servisio. Esei ta Ernesto Bermudez, ke men hasi uso di e klínika dental di Dental Solutions kaminda bo por pone korona, implante, yena djente, hasi djente blanko, tur esei nos ta hasi pa bo na Dental Solution. Airco bo ke kumpra? No ta problema, nos tin bo airco pa bo. Esei ta Airtec ku tin e airconan Daizuki. Bo por yama nos na 583 9944, nos ta bin deliver, nos no ta kobra pa deliver, ora ku nos yega ku e airco, e ora bo ta swipe òf bo ta paga cash. Ora bo kaba bini cement, servicio di cement, ya, cu e trucknan cu ta bin, cu e bari grandi, bin pone cu ready mix cla cla pa bo, bo ta papia di Apex. Apex awor ta un cement fresco fresco empaketa na Aruba pa duna servicio na e pueblo di Aruba pa trabounan di construccion, ya. Tambe nan tin pavers, bloki di diferente tamaño y santo pa basha of pa pleister. Tur esey ta servicio cu Apex tin pa e pueblo di Aruba. Tambe nos kere acorda bo ariba Island Finance cu ta yuda bo cu un suma di placa pa asina bo haci bo soño bira realidad durante cualke temporada di aña. Ya busca un loan aya na Island Finance. Pasa cerca nos. Y post si abo ta buscando cosnan online pasobra na Aruba bo no por haya, bo por shop online cu e-post. Unda cu bo ta Bo ta shop online via bo telefon mes y unda cu bo ta, nan ta bin entrega e conan pa bo. Esey ta cu e-post. Post, ya. Bo por WhatsApp nan pa mas informacion na 592 60 80. Shona, ban topa na Gloria no. Ban Gloria un rato, ban topa pasobra na Gloria ta pata pata di actividad cu bo por haci. Grandi y chikito. Ke men den famia nos ta bay probecha di loke tin aya na Gloria. No lubida, pasa un rato, saborea bo cuminda, ya, na Olive Garden, saborea bo cuminda na PF Chang, saborea bo cuminda na Sizzle, Lettuce Eat, Pizza Pizza, e ice cream, bo ta haya tambe e Starbucks, bo ta haya lugar pa e muchanan hunga, stay and play, bo ta haya tambe the movies, ke men bo ta wak bo cine trankil, ke men un lugar pa famia. Esei ta bou di un solo dak, tur kos t'ei i ta aya na gloria, p'esei ban topa na gloria. Ya. Un sei sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, e ora ei mi ta konsehá bo pa yama un sei sinku pa nan dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. Smart Systems Security ta e kompania ku tin mas patruya riba kaya ku na momento ku bo alarma ku nos a instalá òf bo sistema di kámara aktivá, manda un señal pa nos, nos ta yega mesora ku nos patruyanan. Esei ta Smart System Security. 588 4259 ta e number di telefon. Bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi? Awel, no ta problema, pasobra A to Z ta e dòkternan di decha dak. 741 48 dies ta e number di telefon di A to Z. Tuma kontakto ku nos pa nos yuda bo. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Nos tin ekiponan pisá pa move bo container di un punto pa otro. Tur esei ta parti di servisio di Atco Heavy Equipment. Hasi bon uso di nos servisio. Well, mi ta kere spit hasi un tiki falta, pero Dal bai. Mi tei, mi tei. No, mi ta kere ku den momentonan aki, despues di bin for di un korte komersial, ta e momento indiká pa nos papia ku Eduard di Sada, kende ku no ta un persona deskonosí pa basta tempu kaba ta lucha na fabor di e duaneronan ku hopi biaha, mi ta kere ku Nan tin no solamente malcontento pero preocupacionnan andando en contra di gobierno y den e rato cu nos ta conversa mi ta kere cu ta puntonan valido cu awe un biaha mas Eduard ta trece padilanti y nos ta bay papia un tiki di e prestatiemanagement cu ta bay bin na vigor ne pronto. Anto kico ta e situacion cu esaki ta bay trece cune e preocupacion cu mi ta kere no solamente douane mester tin pero e sector gubernamental den su totalidad. Mi ta kere hopi hende no ta para keto na kico esaki ta bay significa y ki consecuencianan e por bay tin cune. Pues Eduard, un feliz atardi. Mi ta kere no un cara desconoci pa duna gobierno un tiki, mi ta kere, controversia den ultimo temponan aki. Bon tardi Ashel, bon tardi Patrick y tambe bon tardi na tur boso siguidornan. Si no, esey ta corecto. Manera boso sa nos tin basta tempo caba ta papiando riba e tema kinan. Di aña pasa caba nos ta señalando nos preocupacion pa e leykinan cu a drenta na vigor un di januari aña aki. Nos ta tin varios ocasion cu nos a reuni cu DRH over di asuntu kinanan di 2021 kaba nos ta bezig ta den e tema kinanan pero lokual ta tristo pa bisa ta ku apesar di tur nos preokupashonnan di manera bo a indiká preokupashonnan válido tòg gobièrnu a zet dor ku e lei kinan i a pasa e lei kinanan i a bini na vigor. Nos a purba sinta ku minister president dia 27 di yanüari unda nos a splik'el na plaka chikitu kiko ta tur e preokupashonnan, kiko tur nos ta wak ku DRH no a neim'ei manera nan a primintí den tur e seshonnan ku nos tabata tin. Pero lamentablemente esaki no a kondusí na muchu progreso den wat betreft e doel ku nos ke nos ke yega. Dus esei no a esei a kondusí ora ku djaranson último nos a bai entregá un karta na minister president unda nos a hasi un petishon pa nos ke sinta ku ministerraad mirando ku e landsbesluit kinan ta un un lei ku pasa den ministerraad i no a bai parlamento i unda nos a pidi un reunion lo mas pronto posibel ku e fecha final dus e deadline ta awe. Unda nos kier a trata tres tópiko, un unda ta e parti di pa intrekking di e lei mes i otro dos tópikonan ku nos kier a papia ku tin ta maken ku e meun lei kinanan kual ta e ziekteverzuimbeleid i tambe e arbowet pasobra ta konan ku ta onderdeelnan ku ta bisa ku ta hopi importante pa tin in place pa ora bo ke bin ku un tipo di prestatiemanagement. Un kos si mi ta kere pasobra kada biaha ora ku nos ta sali den prensa Varios di nos, y mi mes tambe, ta gusta pasa den e comentarionan cu ta wordo duna. Anto bo ta wak cu tin un poco confusion kico ta e sindicatonan standpunt. Pasobra kinan ta seis sindicato cu ta atende cu e topico kinan ta sindicato SEPA, spa, Simar, SADA, topa y FTA. Ke men ta topiconan cu ta recarga ful e aparato gubernamental. Anto ta bo ta wak cu tin un. Tekort komen di e konosementu di algun hende. Ya, algun hende ta hasiel pasobra nan ta hasié pasobra nan tin un un òf otro benefisio di dje, pero otronan por ta no sa. Pero e point ta ku nos no ta kontra un introdukshon di un tipo di prestatiemanagement, pero no den e forma ke ta awor aki nan. So den e forma ke ta awor aki nan, nan ta fasilitá willekeur, e ta fasilitá pa si nan merk bo an i nan ke kita bo for e trabou den tres aña sigur sigur bo ta out. Anto esei ta puntonan, algun di e puntonan ku nos ta bisa ku mester tene kuenta kuné pa no bin abuso òf kitamentu di hende ku skondiendo tras di un prestatie management. Anto esei ta lokual nos a purba splika Minister President kaba i ta pa e motibu ei nos ke haña un reunion ku e minister òf ku e ministerraad. Pasobra ya, ta nan ta esun indiká pa trèk na e lei kinan. Si, pasobra bo ta tende tin atrobe, manera bo mester menshoná ku tin tin diferente opinion riba e punto aki, na unda ku tin ku ta bisa nò, bèrdat e aparato gubernamental tin hopi hende den dje, tin hendenan ku no ta traha ku konstant ta AO, langdurig AO, e hendenan aki tin ku bai. Dus nan ta wak ku bèrdat esaki lo trese un alivio riba riba e sector aki. Pero en berdad si bo wak e bon e ta hopi peligroso manera cu abo ta ta trece dilanti y hendenan no ta riparando esaki. Ta asina? Corecto. Bo wak, manera ya caba pa añanan largo caba nos ta nos ta bibando cu un situacion den e aparato gubernamental unda cu nan ta bezig ta perhudicando ambtenarnan cu ta funciona bon, pero cu kisas tin un of otro malesa cronico of nan a haya un of otro quebrant di salud cu a pone cu nan ta keda un tiki of un langdurig AO, dus valido, pero nan ta worde perhudica, pero sirgi. Anto akinan bo ta wak cu nan ta gobierno Ku DRH ta bezig ta aplikando leinan, beleidnan ku no ta ni konosí pa e ámtenar. Kimen dus einan ta kono ku nos ta bisa ku ya kaba bo ta kuminsá fout. Si bo tin beleidnan ku tin ku bai traha huntu ku e prestatiemanagement ku no ta ni in place, ni firmá, ni bekend gemaakt, anto laat staan pa nan bai werk terug, kual esei tampoko no ta posibel. Bo bin ku un lei ku ta òf un beleid ku ta bai ku ta perhudiká un trahadó i no ta solamente pa ámtenar pero ta konta pa tur hende pasobra den nos konstitushon ta pone ku Si bo tin un lei ku ta traha ten nadele di un hende, nan por bin kunele met terugwerkende kracht. Imagina bo nan bisa nan ta bai hisa loonbelasting pero e ta werk terug te ku aña 2000. No por. Anto esei ta kono ku nos ta señala na na minister president kaba. Anto nos ta bisa ku e ta un tòg wèl un falta di respèt pa e trahadónan, e ámtenarnan den su totalidat ku bo ke bin ku un tipo di kos asina ku ta bin kaba i perhudica hende. Pasobra mi ta trata di. I esaki ta bypass e LMA ku boso tin ya kaba ku e sektor gubernamental ta hankra na dje? Sí, sigur ku sí. Pasobra awor aki nan bo ta fasilitando e parti ku bo a bisa si bo ke bai na e parti mas erg, e parti mas pisá di ontslag, bo ta fasilitando esaki. Pasobra pa bo kita un hende for trabou bo mester tin motibonan bálido i ora ku bo tin un tipo di sistema di beoordeling ku e no ta transparente, e no ta eerlijk. Ken ta hasi e beoordelingnan aki? Na ka, na man di ken e ta kai? E beoordeling ta e direct leidinggevende di e ambtenaar. Pero ya, nos tur sa ku den e aparato gubernamental tin hopi, pa no bisa tur, mi no ta bisa tur, pero tin hopi direktornan, hefenan di dienst ku a haya e stoelnan di un forma no korekto. Kende nan tin ku protehá e stoelnan i nan lo hasi loke sea ku gobièrnu kier pa nan keda ku e stoelnan. Anto lubidando ku nan mes ta sometí na esaki. Pero atrobe nan tambe tin un otro kink in de kabel pasobra e e beoordeling di un direkteur òf un leidinggevende ta den man di e minister. O lógikamente si e direkteur ta hasi lokual un minister kier lógikamente por ta wòrdu protegí pero Ta kona ku nos ta señalá tin hopi puntonan. Bo ta komprondé si ku, Patrick, E koki ta kuminda pa persekushon polítiko in the making? Juist. Esei e ta. Si bo wak na final di dia, paso na ta bai yega un punto na unda ku ami ta bisa oke ami ta bai bon ku esaki, mi ta gusta e hende aki, mi no ta gust'é, e ta di otro koló polítiko, ami no ta di akuerdo ku e koló polítiko ei, nos ta bai purba kita e hende aki pa duna un otro hende e trabou ku si tin un chèns ku ta mi koló polítiko. Anto e ora ei unda nos ta bai yendo. Korekto. Esei ta entre otro algun di e preokupashonnan ku e sindikatonan tin. Anto i nan bo ta wak ku Atrobe, pa no solamente pa e ámtenarnan ku kisas ainda no ta komprendé òf no pa no solamente pa e komunidat tampoko komprendé bon, nos no ta kontra di e kokinannan, pero e manera ku e ta hinká den otro e no ta E e no ta e no ta fair, e no ta bon. Wak, bo ta papia di por ehèmpel persi dus ora bo un beoordeling sali negativo, bo ta haya tur e tur e strafnan op een rij poni. Kiko ta konsekuensianan ora bo tin un beoordeling negativo? Pero por ehèmpel ora bo tin un beoordeling positivo no tin nada. Kende dus ora Ta eenzijdig Si bo atrobe. kompara ku sektor privá, bo ta haña hopi kompanianan ku tin incentives pa e trahadornan produsí mas, ta mas fruktífero. Dus se ta kona ku nos ta señalá, manera mi a bisa awor i kaba, nos tin un konseho di Raad van Advies ku ta devastador pa e lei kinanan, ta komo si fuera ku ta nos mes skibié. Bo tin un doorlichting tambe di Deloitte ku a ta ta fulminante, funest pa derha. Unda ku nan ta señalá ku Derha no ta no tin e e manpower, e e no tin e konosementu i e ekspertisio pa bin ku un tipo di lei asina i gobièrnu ta konosí ku e e e doorlichting di di Deloitte kinan, pero tòg ta ponele e e trahamentu di e lei kinan den man di e persona ku a wòrdu deskonsehá pa tipo di konan asina. Ya, pero gobièrnu ta konosí pa tuma konsehonan ku ta kombiní nan so. Klaro. Bon, obviamente e konseho di raad tambe ta unu ku ta duidelijk, pasobra e konseho di raad ta señalá hopi di lokual nos ta señalando kaba. Anto mi ta bisa i nan por ta wak ku gobièrnu no ta dunando atenshon na e punto kinan pasobra nos a entregá un karta djaranson, nos a pone un deadline di awe, en bèrdat e deadline ainda no a vense pasobra nos no a pone un orario, nos a pone pa dia tres di mart nos ke haya un reunion i lamentablemente nos tin ku bisa ku te dia te awor kinan nos no a haya un reunion ku ministerraad kimen dus ta No, di pero no lamentá. worry, manera ku bo sali djakinan, su nan ta skucha. Nan tambe ta skucha i ora no bo ta haña un yamada. Bon, nos ta spera pasobra ta pa pa bon e ta i mi ke men nos nos tin ku traha huntu i manera hopi bia bo skucha gobièrnu ta papia ku nos ta traha konhuntamente ku sindikato, nos tin rèspèt pa sindikato pero awor kinan nos no ta wak esei ta kòm voor den e akshonnan di gobièrnu. Danki Edward Maduro, tur kos bon éxito. Thank you. A bira un or mas 27 minuut, laga nos bai den cinco speed akinan, mientras tanto awe mainta of desde djaranson kaba dia prome di mart e kompania OHL Arellano Construction Company di Miami a ordena e subkontratistanan pa para tur trabou na e proyekto di renobashon di edifisio konosí pa nos komo e Hospital Bieu. Manera bo sa nan a traha dos tower nobo, e hospital. Kaminda ku nos konosé ku ta for di aña diesnuebe setenta i dos, e edifisio ei nan mester a renob'é pa bira kama pa pashènt. A kuminsá riba dje i e promé parti mester a wòrdu entregá na aprel binti 22. Awor nos ta na mart binti 23, ainda no entregá e mitá. E ta 85% kla, pero no a entreg'é. Ainda falta e di dos mitá ku ainda mester entregá. I pa bo tin un bista. E proyekto aki di hospital ta data for di aña 2012, for di Richard Visser. Richard Visser a kuminsá na 2013, e meu aña el a baha. Alex Schwengle a subi, Alex Schwengle a keda te 2017. El a bin, el a bai, e hospital ketu bai no ta kla. 2017, Dangui Oduber ta asumí funshon, ta bira minister, e ta bai te 2021. El a drenta y sali, hospital ketu bay ta den construccion. E ta bolbe sinta como minister na 2021 y awor cu nos ta na 2023. E proyecto aki ta di 2014 pa 2018. Nos ta na 2023 chornan. E e hospital ta cinco aña lat. El a cuminsa na 252 miyon florin y pa ora cu e caba nan ta estima cu lo costa pueblo 400 miyon florin. Imposibel. Ta e hotel di mas caro cu nos a traha na Aruba den historia di nos pais. Imposibel. Pasobra na final de la cuenta ta abo, e y ami ta bay pagu'e via AZV. Ta nos di pagu'e via gobierno. Pero un guera eterno entre Soja, Arellano, gobierno y hospital y na final ken ta sali victima? E pueblo, e pashent. Pasobra nos por nos por interna menos hende paso. no tin kama. Ta sosodé regularmente ku djes or di anochi un hende ta yega ku urgensia, hospital mester laga pashènt bai kas, pashènt ku no mester bai kas, pero tin ku laga nan bai paso e kantika ta bisa no hay kama pa tanta hente. Ora un drenta, un tin ku sali, siendo ku esun ku tin ku sali ta malo, e no ta kla pa bai kas, pero un tin forma paso esun ku a drenta ta mas urgente, e ta mas di bida o morto. Pero laga nos skucha E director financiero di hospital, señor Greg Cruzé, riba kico di situacion cu a presenta awe mainta, o OHL a bringa cu e subcontratista lo a para tur trabou, tur hende a piki nan coroto y tur hende a bay trabou ta paralisa. Nos ta tuma nota cu anteayera djaranson, prome di mart, e contratista y sub, eigenlijk e subcontratistanan a cuminsa haci opruiming, ruim op, diferente parti di e bou. I nos a bai kana rònt di djamars kaba wak e situashon di e bou i nos a konstatá ku tin hopi tiki hende trahando, esei ta djamars, binti ocho febrüari. Un di mart nos a kuminsá nos a ripará ku nan a kuminsá hasi opruiming, manera mi a splika kaba ori, i nos a kuminsá hasi pregunta di biaha na Soga kiko ta pasando. Ainda nos no a risibí un kontesta ofisial kiko ta pasando, pero nos sa ku tin un disputa entre e doño di e gebou ku ta Soga i e main contractor OHL. I e main contractor ta esun ku ta a manda e subcontratistanan kas òf a pone e trabou abou awor aki na nan. Nos no sa kon largu esaki ta bai dura, pero obviamente esei tin konsekuensia pa pa nos komo hospital. Manera bo a menshoná e e verbouwing tin un delay hopi hopi largu a kaba i pa nos esei ta hopi fastioso pasobra nos tin fulun istuin ku nos ta premirá ku lo a keda kla aki par e luna. I si akaso bin un delay awor aki nan, esaki ta signifiká ku nos tin ménos kama pa nos pashèntnan pa e komende, ya, lunanan ku ta bini. Dus esaki lo por signifiká pa nos ku nos, eigenlijk pa e pashènt di Aruba e ta e ta hopi malo pasobra esaki ke mende ku nos no tin kapasidat pa pa mira tur hende. Pero esaki ta un problema ku no ta djawo ta andando, e ta un problema ku ta andando for di 2019 i kada aña Soga hunto ku e kontratista aki tin un problema. Nunka no a bin un solushon pa lokual ku ta trata e problema ku ta andando? Wèl, mi no por papia namen Soga, e ta un kontrakt, nan tin un kontrakt ku otro, dus Soga komo doño di gebou tin un kontrakt ku e hoofdaannemer, OHL, pa konstruí i verbou e hospital. Bèrdat den pasado tin tin hopi delays going on, esaki ta significa obviamente consecuencia ta pa nos cu ta un tercer parti cu ta operaciona e hospital cu nos nos no tin un hoofdingang ainda. Nos toren A ainda ta ta mitar di dje ta cla e otro mitar falta. Nos a cana den tin dos piso cu ta practicamente casi full cla, un par di luna falta pa nos habri nan y net awor aki nan cu nos ta mirando pa nos por muda. Nos ta wak esaki ta sosodé. Ta hopi fastioso pasobra nos mester a entregá un parti di nos recovery. Eigenlijk mirando ku nan ta bai habri eigenlijk oorspronkelijk aprel, nos a bisa oké nos ta bai entregá un parti di dje. Esaki ta signifiká, e entregamentu esaki ta signifiká ku nos lo a drai ménos OK pa un temporada i wardando e East Wing habri. Una bes piso kuater habri nos lo a move recovery einan i nos lo por a drai OK riba volle gang. Pero esei ta esei ta un problema entre entre otro partidonan ku ta afektá nos komo operadornan di hospital. Ja, ik denk wat heel belangrijk is, wat mijn collega Greg ook net zei, aangaf, is dat het een, eh, een problematische situatie is eigenlijk voor de patiënten en voor de bevolking van Aruba. Uh, wij weten officieel nog niet helemaal wat er aan de hand is. Maar wat we natuurlijk wel zien is dat, nou ja, mijn collega ook al zei, dat de onderaannemers hun spullen opruimen. En dat de bouw op dit moment stilstaat. En we hebben al een langere tijd een tekort aan bedden. En we hebben al langere tijd een, tijd een behoorlijke druk op onze zorg, omdat we steeds meer toeristen krijgen. En die, moeten we, nou, die worden ook niet altijd uh, allemaal even gezond, dus die worden ook af en toe opgenomen in het ziekenhuis. Dus die moeten we ook verzorgen. Dus wat wij merken is dat we gewoon een enorme druk hebben om mensen te kunnen opereren, om mensen op te nemen en dat dat dus heel lastig is. En uh, ik maak me dus heel erg zorgen, samen met heel veel medewerkers, hoe lang deze periode gaat duren. En ik hoop dat in dit geval SOGA er heel snel uit gaat komen met OHL. En um, ja, wij willen vandaag in ieder geval ook nog met het land Aruba zitten. Zodat wij proberen samen met het land Aruba om SOGA te ondersteunen en SOGA uh, ook te motiveren om zo snel mogelijk klaar te gaan komen met de bouw. En, um, maar dat dit dramatisch is voor ons allemaal, terwijl dat we het ziekenhuis zo goed aan het neerzetten zijn, zodat we het ziekenhuis veel beter aan neerzetten op het gebied van kwaliteit, de uitbreiding van zorg, positionering in de, in de regio, uh, is dit heel vervelend dat dit overkomt. En ik hoop dat we dan ook allemaal hier zo min mogelijk last van gaan hebben. Nos ta spera ku pronto, rumannan, hopi pronto mes por bin un solushon pa e situashon aki entre e kuater gruponan aki, Gobièrnu, SOGA, OHL, Oriano i Hospital. Pasobra nos, e pueblo, e pashèntnan, nos mester di e kambernan. Un por ta asina ku na 2012 ta aprobá, 2013 Parlamento ta bai di akuerdo. Nos a yega 2014 nos a kuminsá konstrukshon. E mester kaba na 2018 nos ta na 2023 ainda en keda kla i ni un Ainda tin fecha problema. pa keda kla tampoko. Un situashon hopi fastioso i nos mester yega na un solushon pronto. Ayera den oranan di mainta a tuma lugar un reunion yama di merdia cu e sindicato di polis spa a yama cu su miembronan, Algemene Ledenvergadering, y e reunion aki a tuma lugar na e club di polis Pova caminda cu a delibera riba varios asunto y y pa papia riba e ta tin dos situacion. Un ta un kaso den korte kaminda Hof a tuma desishon kaminda ku lo bai persiguí un polis enbolbí den un kaso di tiramento, pero tambe durante e reunion a bin un situashon eigenlijk lo bo bisa un tiki di sorpresa ora ku un dado momento meimei di e reunion polis a lanta su man i a presentá un moshon na unda ku ta bisa ku desde awo en adelante Niun polis individual lo papia mas cu e minister di Husticia, señor Rocco Chong. Sin embargo, si e kier reunion, e tin cu papia cu e sindicato. Di e forma aki, e polisnan ta duna extra sosten na e sindicato, dun'e mas poder. Paso, kico ta pasa ta bin e maneho di verdeel en heers. Papia cu sindicato, no papia cu polis of papia cu polis direct kibra e pia di sindicato. Pero ayera, den forma unanime, mi a comprende, E polisnan a a vota y a a a sostene e mocion cu desde awor en adelante si minister ke bin bishita wari polis e ke papia cu departamentonan e tin cu papia cu e sindicato. Esaki segun mi ta un logro sindical, señor Solonier. Patrick, Danki, danki. Sí, asina mes, manera nan a splica bo caba cu ayera den e reunion nan a dicidi esey pasobra nos ta riparando cu Meneer Rocco Chong ta bayendo tur e wardanan papia individualmente cu tur colega. Den un banda nos ta contento cu el a pasa warda, pero e forma con e ta haciendo e miembronan no ta di acuerdo. Nan trece mocion pa nos por trece esey dilanti. Nos a keda di manda un email tambe pa Korpsmail pa asina ey tur coleganan por ta na altura di locual nos a worde papia tocante ayera. Pero mane bo mi a bisa, asina e miembronan ta desea. Bo a informa minister di awor en adelante, so parece cu e ayer caba no tin un reunion cu recherche di playa y e recherchenan a bandona trabou pa nan bay reuni cu boso. Sí, corecto. Nos ta tin un ALV e ora ey, anto ya nan tur a presenta pa e ALV, paso ta nan derecho tambe di ta na e Algemene Ledenvergadering. Pero e reunionnan ku ta tumando lugá individual ta ku un karakter di trabou, pasobra e miembronan ta bisa nos en todo kaso ku nan ta sinti ku tin koremen di kampaña. Wèl, pa mi ta hopi sinsero, mi no por bisa bo esei pasobra Bo no atendé niun? Mi no atendé niun. Mi no tabata, ora el a bin Santa Cruz, mi mes tabata bezig ku sindikato, dus mi no tabata ei pa mi por papia den mi mesun eksperensia. Señor Solonier, ayer durante bo reunion ku bo miembronan tambe a bin dilanti e kaso aki di dos kolega di bo enbolbí den un kaso di tiramentu den kual e persona a fayesé. Famia a a komprendé, si mi si mi komprendé bon, e kaso a Ministerio Públiko a evaluá i fiskal a disidí ku no ta mira motibu pa persiguí e polisnan. A protestá den Raadkamer kaminda ku e prokuror general ta sinta na kabes. E prokuror general a sali na e mes un un desishon ku no ta mira motibu pa persekushon pasobra bo por apliká noodweer. Famia hasi uso di e opshon ku nos sistema legal ta brinda nan. Nan a protestá na Korte di Apelashon na Kòrsou, Korte Komun di Karibe Hulandes, yamá na hulandes Hof, i den e kaso aki tres hues a mira e kaso diferente I nan ta haña ku polis no por apliká noodweer paso un por ta sinti ku kuater polis ta presentá riba un hòmber burachi i dos polis ta saka nan arma di kandela i dos polis ta tira riba dje mortalmente dilanti su kasá i su dos yunan. Bo tin un reakshon komo presidente di spa riba esaki? Sí, sigur ku sí i eigenlijk mi por bisa bo sinceramente mi por hasta konta bo no solamente komo e presidente di sindikato pero tambe komo hefe di e dos kayanan aki direct ku ami a papia nan ku nan direct nan ta traha bou mi i esei ta e parti jammer di ful historia pasobra e meneer aki kòrda su nòmber awor ki fika bes. ta un vaste klant di Santa Cruz. E ta un vaste klant den sentido ku ta konstantemente pa hopi tempu Santa Cruz ta haye ta bai na e adrese pa via di e situashonnan ku ta andando ya pa hopi tempu. E ultimo biaha unfortunadamente kosnan no a bai manera nos lo a desea pero mi ta kere ku si un ofisir, si un hues, e departamento konserní, lanos pone kompleto, a wak e kaso kaba i a nan wak ku e no ta un kaso pa por tin un vervolging i ku e polisnan hasi nan trabou, dikon nan tin ku bai vervolg nan awor di spei kasi tres aña? Wak, e ta, mi ta komprondé lógikamente komo hende ku famia ta sinti nan mes malu, e por pasa nos tur i nos tambe ta stima nos famia i nos nos ta buska nos derecho, esei mi no ta kita nan mag i mi ta haya komo hende nan meresé i nan tin deber di buska nan derecho. Pero entre e slachtoffer i ku e zogenaamde verdachte, laat ons yam'é asina, tin un instancia tussenin. Anto e instancia tussenin ei mester para firme den locual e ta tuma su decisionnan. Awor aki nan despues di tanto tempo dor cu nan a keda presiona, dor cu nan a keda presiona, amo a tende varios rumor, rumor pakico tin presion. Mi no ke bay mucho into it pasobra ora mi ta bay conta un coco por ta mi no ta full basa riba dje. Pero awor aki nan bo ta bay trece Dos kolega ku mi por papia straight direct di nan, nan ta dos kolega ta traha bon, nan tin animo, nan tin smak. Vooral e e kabayero Boekhout, e ta un guy hopi hopi bon trahadó, e ta dediká na su trabou. Mi por bisa bo asta ku e ta un kolega ku mi tin ku tene e teugelsnan, pasobra si no e ta ranka bai. Si bo ta komprende den ki kiko mi ta por usri e ta hasi su best. Mane tempo i bo tempo. Korektamente. Mi tin ku tene pasobra si no e ta laga mi bai na kareda. Anto bra anto pa awoki bo bin ku un kos asina kinan bo ta bai frustra e persona aki pa mañana bo ta perde un polis mas den e e vak di frustra frustrashonnan. Kual ku bo sa ku nos tin hopi kaba pa diferente motibu ku nos tin koleganan ku ta frustra. Awor un ku ta traha bon Bo ta bin ku un kos asina despues di tantu tempu. Mi no sa ainda kiko lo bai pasa, pasobra ta apenas mi pensa ta dos dia no sa. I e mes a konta mi praktikamente, paso ofisier a yama warda i el a pudra pa nan nòmber den un par di luna pasá. Anto e nòmbernan wòrdu duná paso nos tin nada di te maka niun problema ku esei. Ofisier nos ta kumpli ku lokual ofisier pidi nos. No, e ta bai ta un gewoon un, kon ta bisa, un. Un reconstructie pa nan tin pa nan por sera e caso. Antayera nan ta bin conta mi cu nan ta bay worde vervolgd. E coy a dal duro, el a dal duro, kere mi, pasobra no ta solamente e ta bay pa e dos coleganan aki, pero si Husticia den e caso ki nos ta papiando di Openbaar Ministerie of Gerecht, mi no sa cua pa wijs aan eigenlijk, pasobra mi no sa cua ta Segun mi Openbaar Ministerie a bisa cu no tin motibo pa persegui. Correcto. P'esei mi no, Hof ta mira diferente. p'esei mi no ke punta dede, pasobra mi no sa cua pa punta, pero ieder geval un di nan. Nan ta trece esconan aki dilanti pasobra e famia ta keda presiona, wak, Aruba ta chikito. Si bo cuminsa haci asina cu nos coleganan, cu Dios no kier, Mañan otronan ta tuma desishonnan diferente. Anto e ora ei e por ta nadelig pa e kolega i e por ta nadelig pa e pueblo. Pasobra e ora nan ta bai bisa, ah, zoek hem maar uit. Awo, mi ke puntra bo awo, e famia ta bisa, e yunan ta bisa, nos a yama polis pa polis bin kalma papi. Mi no a yama polis pa polis bin mate mi dilanti. Kiko bo ta kontestá un kos asina? Wel, mi no por bai dip dip den locual mi kier conta bo, pero e colega su bida tabatin un diferencia di ochenta centimeter. Ochenta centimeter. Esey ta mas hopi cu un colega den pasado cu a haya un un spada. Su spada ta ta mas leu. E guy aki su decision tabata simplemente ochenta centimeter. Si e no a tuma un decision e momento ey, por ta nos a der'é tambe. Mi ta ta comenta cu Patrick e ta un sentimento mixto pa ya bo tin cu tene toch consideracion cu e famia y despues bo ta wak e trabou di e polis paso na dado momento nos ta corda bek riba cu si e no a haci nada por ta nos lo tin un situacion manera di e defunto. Tino Ruiz. Korektamente. Anto esei, bo ke yega na esei un biaha mas atrobe, bo ta yega na un kas, na un asistensia, i hopi biaha polis ta bisa, mi ta skucha nan ta bisa, bo no sa kiko pa verwagt mas awendia. E e peliger ta eifó. Tin hendenan ku no tin ora ta burachi, pero tin ora tin hendenan ku no ta goed wijs mas. Exactamente. Anto e ora ei, na unda e grens ta ki ora mi ta bisa no, mi bida tambe ta kore un peliger. Korektamente. I esei tambe, danki pa trese esei dilanti, i mi ke hasi un súplika tambe na gobièrnu, mi sa si ta gezondheid òf ta kende, pero nan tin ku ègt buska un solushon pa hendenan ku tin problemanan mental, pasobra nos tin hopi riba kaya i e ta un tiki manera grapig pa bisa, pero mayoria ta den Santa Cruz pa kolmo. Anto E situacionnan ey no por sigui asina kinan. Mi ta comprende tin hende no por yuda, pero gobierno tin purba di busca un manera di investeer mas den e tipo di hendenan aki, paso con cu bay bin nan no por yuda. Nan tin un problema, nan tin un malesa of nan tin un ziekte, pero e ziektenan ey ta trece nan trece problema pa otro hendenan, den e caso aki un persona cu ta haci su trabou y door di haci su trabou, Kosnan bo en tiki fisla i awor aki nan wak den ki situashon e ta hinka innesesariamente. Awor e moshon di bo miembronan ta pa bosan sostené nan 100%, abogado etc. Bai guera te final. Oké, bon eigenlijk nos ta den e beginfase dus mi no por bai bisa bo eksaktamente kiko òf kon e sostenishon ta bai ta pero nos a bin aki pa kuminsá bisa i geef aan nos desakuerdo pa lokual ta pasando. E next step, mi lo tin ku bai check verder kon nos ta bai sigui e next step, pero si esaki ta e begin kontra e kasonan andando. Mi ke yama boso danki pa boso bishita merdia i desea boso éksito den e trayekto ku ta sigui paso e ta bai ta difísil, e ta bai ta largu i mi ta ta bisa un hende ayer anochi, señor Solonier, ku e hecho ku fiskal Ta e persiguí bo hibá bo dilanti hues no ke men ku bo ta bai un kondena. Ke men bo mester zòrg bo pa tin un bon abogado. Korekto. I i i. I nan ta papiando plaka innesesario i momentunan amargo sin nesesidat siendo ku ya kos ta ta geregel kaba. Ya. Awor den e e mi sa si bo a haña chèns pa bo lesa e loke Hof ta skibi pero e den dje ta trese padilanti si ku nan ta sinti ku e proses verbal tabata karesé di un situashon real di kiko a sosodé, di tegenstrijdige verklaringen i hasta ta bisa ku e proces verbal di e hues komisario e hof no ta no ta hañ'é ku e ta e ta e ta duidelijk sufisiente. Tin espasio bo ta kere ku polisnan por ta mas mihó riba papel pa deskribí un situashon despues di e echonan? Pasobra hopi bia esun ku ta bai lese ta sinta den èrko tres luna despues i abo mester hink'é den ambiente ku abo haña bo bo ta papia di Mi bida tabata ochenta centimeter di morto. I si bo no pone esei riba papel, e hues lo no sintié den e angustia ku abo a sinti bo na e anochi ei. Bo sa, Patrick, esei ta e problema ku nos tin entre kuerpo polisial i gerecht i ofisiernan. Nan ta hasi nan trabou ku tur respèt pa nan i mi no ta kritiká nan trabou pasobra nan tin ku hasi lokual nan tin ku hasi, pero nan no sa, manera bo mes ta bisa, nan no tin kaya. Bo mester tin kaya pa bo sinti kiko nos ta sinti. E no ta fásil i dia pa dia e ta birando mas difísil, e ta bira mas problema. Dios spar nos pa den futuro kos no vererger, pero si nos sigui den e situashonnan aki, mi no kier ni imaginá kiko ta bai ta den e futuro di nos. Wel, éxito ruman. Papa, mi kier a bisa, un kier a dies bisa esaki, prome ku mi lubida, mi kier a recorda mi gran amigo Minister Rocco Chong ku awe ta dia tres di mart i te ainda mi no haña mi vest. Bo sa keda haña den februari toch? No, begin mart. Dos di mart. Exactamente prome batch. Sí, E prome y, shen um, pico vesta mester Dos di wordo maart nos mester. duna Y, y, na e ese, dienstnan. y ese ta ayer si mi ta era, toch? Ayer dia dos, awe dia Ayer tres. Dia tres, sí, correcto. El a bishita wari polis ayer man bashi. Tur por laga. Ni sikiera E ta bol. algo nobo. Bolo, ke me no a cumpli. Atrobe. Eigenlijk nos ta tin un invitacion awe, pero nos a dicidi bin bishita boso persona. Sí. Ja. Awor ban spera kiko ta bai ta su su motibo ku ta duna pakiko e vès no a yega. Korekto. I bo mes sa, awor ku nos papiando di e situashon aki tambe, esei tambe ta un kos ku nos koleganan mester. Karnaval a pasa, danki Dios ku tur kos a bai salo, saludabel i bon i nos ta kontento p'esei, gradisí Dios p'esei. Pero wak e situashonnan ku ta pasando i den ki situashon nos haya nos. Muy probablemente kosnan por ta diferente si tambe nan por tin nan vèst. Señor Maduro, señor Solonier, danki pa boso bishita y nos ta keep in touch. Masha danki. Masha masha danki. Benny, check si bo ta wak piti banda pasobra nos tin dos invitado mas den studio. Nos tin Colegio Arubano cu ta presente hunto cu nos y Calai Beslip. Bo conoce e guy cu ta rataktaktaktaktaktaktak? E tin bon noticia pa bo. Ta un guy cu ta invitacion diplomatico awo. Un djis ki nos ta bay yam'e Royal Calai. Keda bo pendiente. Ki rato nos ta bek. Bo no lubida riba Wintun no. Wintun Home Center ta habri si abo ke traha un kushina kompleto na bo kas. Wintun ta keda bani Top Car, Rudolf Arendstraat. Tende, nan ta quartz stone, marmer, granit, Bar nan por traha pa ful un bar di granit, marmer of of quartz stone. Tambe bo kashinan nechi, nos ta prepara un bon kushina pa bo kompleto nechi. Tambe nos tin e wasbaknan, nos tin un parti ariba yena ku muebles pa e pueblo, ya, muebles pa pa bo pone den kamber, den sala, komedó, etcetera. Esei ta na Wintun i parti abou bo ta haya masha hopi kos ku bo por usa. Pa arma ful bo kushina ku weya, ku fòrki, ku tayó, ku kònchi sòpi, delas un ko glasnan pa bo restaurant, tur material pa bo restaurant, kuchú pa tur tipo di korte. Nos tene pa bo aya na Wintun. Wintun ta warda bo. E ta keda ban di Top Car. Yega serka nos i nos ta kla pa atendé pueblo di Aruba tur dia ku eksepshon di djadumingo. Les Capuchinas! Bo ke bebe un bon kofi? Shownan, pasa Les Capuchinas for di mainta nos ta warda bo. Nos tin nos mes un bakery. Nos mes un hendenan ta barista pa traha un bon kofi pa bo. Nos ta pet friendly. Nos tin full service, self service. Bo muchanan ku ta bai skol por haya 10% di deskuento i sinta trankil hasi nan lèsnan den un trankilidat total aya na Les Capuchinas. Bin saka nos na Los Capuchinas. Gosa di e servisio ku nos tin, di nos di nos bolonan sabroso, di nos mesun bakery. Tur esei nos tin pa bo na Les Capuchinas i djaweps pa djasabra nos tin tambe di shete or di anochi pa diesdos or di mardugá e handcrafted cocktail, kofi i tapas ke men tambe ta un bon momento pa bo pasa di shete pa diesdos di anochi di djaweps pa djasabra. Ya, nos ta warda riba bo na Les Capuchinas. Pulse Juice, juice natural, ya. Esey ta e juice tan Pulse Juice. Yama nos pa mas informacion, 592 5257. Nos tin ginger juice, lemon tea iced tea, awi lamunchi y tambe ginger lime. Esey ta juice tan Pulse, no lubida. Tambe mi kier a bisa bo ku Setondes di Office Systems tin e stulnan ergonómiko pa asina kuida bo lomba. Ya, no lubidá, pa kuida bo lomba. E mihó stul di ofisina bo ta haye di tur kolor aya na Office Systems na Frankrijkstraat dies ku tin un bon servisio i hopi amabilidat. Tambe nos tin tur loke bo mester Pa bo oficina, pa bo, bo mes sa, pa bo administratie, marker, envelops, delaste un koko bo mester, bo ta haye aya pen na cantidad, bo ta haye na Office Systems na Frankrijkstraat. Bo ke service bo auto, bay Carquest. Nan tin bo oil filter pa bo, fuel filter, air filter, azeta, tapijt pa auto, wiper, bombillo pa auto y si bo tin un auto of un vehiculo cu no ta core pasobra bo no por haya pieza na Aruba, Carquest ta order e pieza pa bo. Ya, nan ta order e pieza pa bo y ora ke yega, bo coy core ta subi caminda bek. Antraco Plaza, ya, ta yena cu negoshi ariba LG Smith Boulevard. Anto tur tipo di negoshi. Paña, un lugar di bende paña pa hende muhe. EQ3 cu ta bende muebles. Purely Green ku ta bende kumida saludabel. Fumato Lounge ku ta un cigar lounge, ya, pa bo dal bo sigar, dal bo drink, habrí di tres or pa diesunor i den wikènt te ku diesdos or. Asina tin mas kos ku nan tin pa bo aya na Antraco Plaza. Bo ke saka kopia? Nos tin un lugá pa bo saka kopia. Bo ke sabona pizza? Nan tin Domino's Pizza. Ke benta hopi kos tin aya na Antraco Plaza. Bishita nos y nos ta kla pa duna bo e servicio ku bo merece na Antraco Plaza riba LG Smith Boulevard. Bo ke bay biaha? Bo mester un ticket, ya? Ante ora ey Fast Ticketing Branch ta bende bo bo ticket pa bo bay unda ku bo kier y duna bo tur informacion ku bo mester na e destinacion ku abo ta bay. Y. Inter Island Express ta di fast, nan tin un avion di nan mes, nos no ta depende di hende, nos mes ta sali ku nos avion. pa parti i entregá dokumento i karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ke men no lubidá. Blossoms tin bo dinner pa bo, bo por bin ku famia bin saboriá i teppeyaki. Bo mesa bo meta kushiná huntu ku e kòki i tur hende ta kome sabroso. Esei ta Blossoms di sinkor pa dies or nos ta habrí ya aya na Palm Beach 586 3388 ta e number di telefon. Ecogas tin bo bòter di gas pa bo. Sí, bo bòter di gas ku ta warda ariba bo. Pasa drive thru, paga i pasa patras nos mes ta saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo di Ecogas. I si bo ta hasi gas pa uso komersial, restaurant, hotel etc. Awèl Ecogas ta instalá un bòter, un tanki, segun e nesesidat nos ta yena tambe. 592 7292. I atrobe Kampion Self Service ta warda bo ku bo piská fresku na mochi i na filet. A Si bo yo pica temperá, pica den un bòter, nèchi, sabroso. Mainta, pan dushi kayente ku drigidèk sabroso. Tambe, mainta bo ta haya bo e pastechi, krokèt, hamburger, hamenèk. Kampion Self Service, bo jus bon friu, tur eseinan tin pa bo na Kampion. Nos ta warda bo. Yega! Danki Speed, ta kere ku awor si ta yegando fin di siman, djabièrna, kasi kuantu or tin ya? Bo kuantu or tin kaba? Kuater minüt pa dos or. Pero nos ta sumamente kontento ku ta birando fin di siman. Anto den fin di siman aki ta bai tin un evento, mi ta kere ku komo un oud leerling mi ta sumamente kontento di wak e oportunidatnan aki brindá na alumnonan. Ta trata aki di un open dag ku ko Colegio Arubano ta bai tini. Anto abo ta corda abo ta pasa bou pali colegio of bo bai colegio of no? Bo no a pasa bou pali colegio tampoco? Na vrouwtje. Na vrouwtje, ah ya, ok, duidelijk. Mi ta kere tur hende conoce vrouwtje, pero pa nos ta pa nos combersa un tiki locual cu ta bai tin e fin di siman aki. Colegio ta bai tin un open dag y awe nos tin tanto e rector como e conrector di Colegio Arubano pa haci invitacion na bo persona, na mayornan, na muchanan cu tin interes pa bai colegio, wak con e lesnan aki ta pa asina ya caba abo por tin bo tin un idea di kico ta spera bo na caminda. Super leuk school, asina ta mi ta kere bo no lo kier perde esaki. Un feliz atardi, mi ta kere cu e invitacion ta pa boso pa haci na pueblo di Aruba pa pasa na e open dag aki, conta nan un tiki di kico nan por spera e fin di siman aki. Wel, mañan nos tin nos nos open dag. Na prome lugar, masha danki pa ricibi nos y duna nos oportunidad pa invita tur e hende di Aruba. Mañan nos tin nos open dag for di nuebe or mainta te cu diesdos ora parti atardi. Y nos ta habri nos portanan, tur e vaknan ta duna oportunidad pa conoce nan. Y tin vaknan ta duna presentacion over di e vaknan. Y tambe nos tin studiereis, Erasmus Plus projecten, tur e projectnan tambe ta tei mañan. Ok, dus e ora boso ta bay elabora un tiki y splica cada cada persona cu ta interesa kico esakinan ta hou in? Si. Ok. Si. Nos a splica tur cos, tur e pregunta mag di worde puntra y ja, tur hende ta welkom. Specialmente e mucha di basisschool, zesde klas, cu kier bin Colegio Arubano otro aña. Of leerlingen di mavo vier, cu cu por bay havo vier otro aña, of havo vijf na otro school, nan por bay vwo vijf. Pero tambe CB één of CB twee mavo, cu tin suficiente punto pa bay havo otro aña. Ok. Y conta mi un tiki di e evento mes. E ta bay tuma lugar na colegio? Di ki ora pa ki ora? Con esaki ta bay? Yes. Si, bon tardi. Danki tambe pa e oportunidad pa nos por presenta un tiki di loke cu nos ta bay tin mañan, e Open Dag na Colegio Rubano. Cada materia ta bay prepara duna un tiki di loke ku nan ta hasi. Mi por menshoná materianan manera kímika, físiko, ku ta bai tin mikroskop poní, ku bo por wak e stòfnan. Dus e ta bai ta hopi interesante i pakiko nos ta hasié tambe ta pa baha e drèmpel. Colegio Urbano ta un skol hopi grandi. Tur aña nos ta haya hopi alumnonan nobo. Anto si nan ta bin di un skol chikito, e di biaha e grandinan e ta un tiki angst, un tiki eng. Anto nos ta duna e chèns awor, bin mañan di nuebe or pa diesdos or. Bo ta wòrdu risibí dor di nos mesun alumnonan, pasobra nos tin diferente grupo di alumno na skol, nos tin Key Club, nos tin Interact, nos tin Leerlingenraad, ku lo risibí tur ku bini i lo guia nan na unda nan mester ta, pa asina nan tin un tiki e e e feeling kon e skol ta. Ke men ora ku nan drenta, si nan ta hal nan puntonan i nan ta comply ku tur e rekisitonan ku mester, Nan drenta ya e miedo a kita kaba un tiki pasobra nan sa unda e lokalnan ta, nan sa unda nan por haya i nan ta konosé e materianan tambe kaba ku nan sa ey esaki ta warda mi. Ke men p'esei nos ta hasi esaki, nos ta bisa nos ta habri skol, nos ta habri nos kas i ta invitá e pueblo di Aruba pero muy en partikular e alumnonan i nan mayornan ku E siguiente aña escolar ta pensa pa bin Colegio Rubano. Hopi great. Pa locual ta colegio mes, con ta bayendo cu colegio? Wel, awor aki eigenlijk colegio ta ta bay hopi bon. Nos despues covid nos por haci hopi otro cos, pasobra durante covid ja eigenlijk nos no por haci algo leuk. Pero awor aki nos tin bezig cu Erasmus Plus. Toevallig ayer anochi un grupo di seis docenten a bai for di Kroatië pa pa risibí lès. I na kuminsamentu di e luna ei, òf e luna di februari, un grupo di alumnonan a bai Oostenrijk. Dus esei ta un proyekto hopi hopi leuk awor aki. I ya un par di siman pasá nos nos jump up. Cuanto, cuanto leerling colegio tin den momentonan aki mas o menos? Awor aki nos tin 1350 alumnonan. Ok, y docente? Esei ta mas of menos cu normal? Esei ta eigenlijk average. Pero antes ta colegio a mas grandi pasobra nos tabata tin colegio San Nicolas tambe. Pero awor aki ta bira colegio Nigel Matthew e ta apart. Dus p'esei e cantidad di alumnonan a baha. Docente, mas o menos. Cuanto docente nos tin? Nos tin 84 docente. Ok, boso mester di mas docente tambe? Wel, nos ta busca un par di docente paso pa otro aña, pasobra tin docente a bay bek na Hulanda. Ok. Dus e vacaturanan a bay out caba, dus nos ta warda riba solicitante. Ok, pero boso invitacion final pa tur hende pasa mañan djasabra, mañan caba. Sí. Nos kier invitá atrobe tur alumnonan, nan mayornan i pueblo di Aruba en general, si bo ke pasa i tira un luk den kolegio, pasobra bo ta pasa tur ora dilanti pero bo no sa kiko ta pasa den e murayanan, den e kurá di kolegio bo ta wèlkom. Pa e alumnonan skol ta bezig ku hopi aktividatnan. Por ehèmpel nos ta bai tin un musical na fin di mart kaminda ku nos lo bai habrié tambe pa públiko. No tin asina hopi seats pasobra nos ta usa Kas di Kultura pero mañan tambe e ticketnan ei ta optenibel. Nos tin grupo di vwo sinku ku ta bayendo Hulanda. Dus mi ta et riba loke nos rector a bisa di tur e proyectonan cu nos tin. Pa havo vier nos ta cuminsando cu pa otro aña tambe proyecto cu alumnonan por bay conoce otro cultura y ta un tiki for di cas. Cuminsa hay un voorproef prome cu nan bay studia di ta sin mayornan. Ke men nos ta bezig cu hopi cosnan y nos ta un grupo di docente y leiding cu ta traha cu curason. Nos ta purba haci nos best. Perfecto nos yu no ta, pero importante ta cu nos ta welen pa drecha unda mester wòrdu drecha. Asina mes. Estoy contento di wak cu tin iniciativanan nobo pa asina por haya mas alumno bishita colegio. Mi ta kere esaki ta parti esencial di bo educacion. Wel, masha danki un biaha mas, Patrick. Mi ta bisa recordar es vivir e colegio bek. Leuk! Danki na Rector Tem Cruz y na Conrector señora Uka Boekhout awe p'e bishita den Enfoke pa asina informa tur hende di kiko tur ta tumando luga. Danki pa bin. Ok, no, danki. Masha danki na boso. A bira dos or mas tres minuut, esei ta ora eksakto. Tambe nos ta bai haña dentro di poko nos ta bai tin tambe bishita i nos ta bai konta bo mas di loke ta bai bira un bishita di un delegashon di Aruba bayendo pa Caracas, Venezuela. Bayendo Venezuela spesifikamente pa un evento organisá pa Embahada di Reino Hulandes. E nan na Venezuela y ta bay ta un evento caminda cu ta bay dedique na e hende muhe na Venezuela y di e caso aki a atrae diferente persona y entre otro for di Aruba a invita señor Kalail Beslip. pa e ta presente na un evento special einan na Caracas, Venezuela. Keda pendiente pasobra nos ta bay combersa cune dentro di masha poco. Por ta Benny bo tin e ultimo set prome cu nos pasa pa señor señor Bislip cu ta conta nos mas di e evento aki cu ta masha orguyoso mi ta caba cu nan a scoge un hende di Aruba pa ta presente einan na Venezuela pa atende cu e evento aki. Pendiente pa esey, nos ta trece padilanti si e tin hopi interes y tambe entusiasmo pa loke ta bira e evento di STEPS. E a finalisa tres dia di entrenamento di STEPS y e tabata uno hopi interactivo. Steps ta bai bira loke ta bai bira mi ta bisa encuestadornan a siña hopi como tambe haña hopi tips con pa acerca e hendenan. Nos a papia cu Iraida Thijssen, e ta dietista y nutricionista di Ibiza. El a haci hopi pregunta y a y tambe ta haci hopi adaptacion y esaki ta loke ta bai bira un encuesta cu Aruba ta bai haci pa loke ta bai bira un encuesta nacional di salud e yama Steps 2023. Nos a cabi finalisa di tres dia di training di steps y e tabata uno hopi interactivo, hopi bo a siña hopi. Nos a haya hopi tips con nos por acerca e hendenan. Awo siguramente nos ta tin hopi pregunta, nos a haci hopi adaptacion, nos a haci hopi uso di material cu nan lo bin cune y mi por bisa cu e ta algo hopi importante, hopi. Hopi útil pa Aruba, pa nos haya e data pa nos por sigui traha riba e salud di Aruba. Mi ta probecha di biaha pidi e pueblo di Aruba pa por habri nan porta pa nos. Nos a wòrdu getrain, nos kier hasi esaki, nos ta hopi entusiasmo, nos tin hopi entusiasmo pa hasi esaki, pa nos por haya e data pa DVG, pa Aruba, pa Ibiza, pa nos tur por traha maneho y sigui traha riba e salud di nos hendenan di Aruba. Bo mes ta traha den e ramo di salud, toch? Mi mes ta traha den e ramo di salud, mi ta un nutricionista dietista, mi ta traha na Ibiza, mi ta kere den informacion di salud y pa e motibo aki mi ta sinti tambe e necesidad di haya mas informacion di salud pa nos por duna informacion directo, mas gericht. Na e aanvraag of na e peticion di nos hendenan, unda nan tin necesidad di informacion, unda nan kier mas informacion, anto eynan of course e ora ei nos sa kico nos por papia cu nan of kico ta nan necesidad di informacion. E encuesta nos ta pidi pa entre ta e personanan ta entre diesocho cu 69 aña, nos ta bay na un household, nan ta bisa un cas, pero e computer mes lo. Registrá òf randomly lo skohe un persona ku nos lo entrevistá na e kas ei. Di tur e hendenan ku ta den e edat ei. Nos ta pasa ful Aruba, CBS a traha ful un plattegrond kaminda ku tin diferente hogar ku lo wòrdu skohí pa bai. Anto nos tin diferente pregunta tokante di alimentashon, tokante uso di tabako, uso di alkohòl. E parti salud mental y tambe nos ta haci measurements, dus pisa, midi, cintura, check presion, colesterol y sucu. So e ta basta amplio cu nos por haya hopi informacion y asina nos tin atrobe hopi un un baseline caminda nos por cuminsa pa wak con nos ta bay traha riba e salud y wak con nos ta bay mehora. Nos departamento ta esun cu lo bay analisa e datonan cu lo wordo colecta durante e Steps 2023. E importancia di esaki ta pa hopi hopi mas persona cu ta biba na Aruba contribui, coopera cu tur e encuestadornan pa asina nos haya miho data posibel cu asina tambe e por ta representativo pa full e isla di Aruba. Ta asina cu tin mas cu 5000 adres a wordo selecta a caba y pa e datosnan aki tin peso nos tin cu yega mas cu 60% di e adresnan escogi. Dus mas cu 3000 persona mester contribui na e encuesta akinanan pa asina nos por duna un interpretacion di e datosnan cu ta valido pa full pais Aruba. Nos departamento lo analisá e datonan aki konhuntamente ku PAHO, konhuntamente ku Dolores Ondarsuhu. di e e oficina principal di PAHO na Washington y asina duna un bista e ora di kico ta e factornan di riesgo cu ta bezig ta afectando e poblacion di Aruba y asina tambe bo por tin un bista cuanto hende ta core e risico di desaroya un malesa cronico manera un malesa cardiovascular, diabetes, sobrepeso y cancer tambe. Cu tur esakinan ta malesanan cronico cu ta come voor mundialmente y Aruba no ta un excepcion. Ta asina cu pa juli nos lo cuminsa analisa e datonan aki y ta e idea pa den seis luna caba por tin un bista previo kico ta e resultadonan cu a wordo consegui for di e encuesta akinan. A bira dos or mas dies minuut, te ora exacto ki nan den studio di Enfoke. Manera bo bisa bo un rato pasá ku entretanto ta asina leu ku dentro di poko, dentro di poko, segun mi ta e fin di siman benidero, ta bai tuma lugar un evento na Caracas, Venezuela. E evento tin e nomber di Cien Protagonistas. Esei ta e nomber di evento. E ta un evento organisá, i esaki ta interesante pa menshoná, e ta organisá pa. Impact Hub di Caracas, pero e ta organisa pa Gobierno di Hulanda, Embahada di Hulanda na Venezuela, NL, dus Nederland, Países Bajos, y tambe ta organisa hunto cu Sinfónica Gran Mariscal de Ayacucho y Concha Acústica Colinas de Bello Monte. Y den e caso aki ta bay bira un evento y manera bo ta ripara e e poster, bo ta mira cuatro juffrouw Masha masha bunita mes y meimei bo ta mira e rey di Aruba bo ta manda un shake meimei di e cuater chick aki esta Carlos Bislip y e conocido drummer di Aruba y Carlos tur hende lo puntra ta con bo a bin end up meimei di e cuater galinan aki conta nos e storia pasobra tin tanto suerte bo por tin den bida ruman. Wel, un dia mi tin sinta na mi cas, mi haña un un WhatsApp di un persona cu ta traha na Buitenlandse Betrekking. Oké. El a bisa, esaki ta na aña pasá, aña pasá aprel segun mi. Nan a bisa mi cu na na september ta bay tin un concierto y tal hende di di embahada di Hulanda na Caracas a bay contact mi. Oké, ami cu Ivan Quanders cu cu Angelo Kock nos a bay toca den un concierto di jazz cu nan a organisa ayana. Despues ei nan a komuniká ku mi, nan a bisa nan gusta mi repertorio, anto ku ta bai tin un konsierto hopi importante na mart, unda nan lo ke pa mi ta presente, pasobra nan ke nan ke demostrá e diferente kulturanan mi ta kere den den e Reino Hulandes. Dus nan a invitá mi, anto nan a bisa mi ku nan ke pa e sinfónika toka tres obra di mi, anto pero den orchestra setting, anto E ora mi a bisa ok mi ta mi ta bai busca un areglista anto pa haci areglo di mi tres cantiganan den un obra musical anto ya asina asina e co a yega anto asina asina mi a end up piananan cu cu mi ta bayendo awo ki otro siman. Kiko ben cien protagonistas? Cu nan ta bai reconoce esaki ta e di tres bia cu nan ta haci ele. Nan ta rekonosé tres hende, shen hende muhé di Venezuela ku a destaká den den arte, den kon nan proyektonan kontra trafikashon di hende di hende etsetera. Dus kon nan humanitario no. Dus artistanan, hendenan ku ta bezig den e asuntonan anto humanitario, anto nan ta bai rekonosé. Shen e aña aki atrobe, osea ke di tres biaha ku nan ta hasiel. I ta rond di e selebrashon di Dia di Hende Muhé. Si, do, e, segun mi ta luna di hende muhé, mart ta luna di hende muhé, anto, anto ya, esei ta e, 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 e aktividat, no. Bo sa ki mi ta kere ku na, na Hulanda ta bezig. Un a bisa ku nan ke mustra e diferente kulturanan den nan reino ku ta anto nos tambe ta kai bou di Hulanda. Dus ta manera mi bisa ta bai bin DJ's di Hulanda pasobra di Hulanda ta hopi haltu den mundu pa ku asuntu di DJ, musika elektronika no. Anto tambe nan ke nan ker a mustra e otro parti tambe karibeño no. Anto nan nan ke men mi kantika nan tin ke ber ku jazz karibeño kiko anto nan ke inkluí den esei. Anto, pero kiko Hulanda ta be of e embahada ta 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 ke kier pasobra bia pasa nan bisa mi tambe ku ku na Aruba tin un imagen di Venezuela ku kos ta frega ku pero kos ta mehorando poko poko no no mesun kos tur kaminda pero na Caracas kos ta kuminsa drai miho. I awo abo ta tin hende ta bai di Kòrsou, di Sint Maarten òf abo so ta bai di Karibe Hulandes? M'a wak esunnan di aña pasá, anto m'a wak ku nan a toka un obra di Rudy Plato. Mi no sa si músikonan di Kòrsou a bai aña pasá, pero e biaha ami ta bai ta e úniko músiko di di Hulanda no, den di regio kinan. I i nos mag sa kiko bo tin toka? Ki mi ta bai toka? Mi ta bai toka drums. Si. Pero bos ta bai bin ku kanshonnan lokal? Wèl, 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 wèl lokal tres komposishon di mi. Di bo mes, oke. Si. Anto. I ku tin un ritmo karibense. Wèl, e e ta e ta e promé kantika ta un un mambo instrumental ta manda un salsa. Oke. E di dos ta un kalipso i di tres ta un plena ku ta ritmo di Puerto Rico. Right? Anto. Pero un plena ta manera un kiko? Un salsa asina? E ta manera un calypso tambe. Ta manera un calypso tambe. Anto e e e wak mi mi no a bai ku un tumba pasobra tumba uno mi ta bai toka ku e otro otro artista venezolano ku no ta bai toka joropo i ritmo di San Millán ku ta Casi mane tumba. Mane? Dus e ora mi a bisa, no, mi laga mi haci algo un tiki, un tiki diferente. No ta ke cu cayente, dus mi a bin cu tres cantica hot, no? Dus mi no, mi no, mane aña pasa na, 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 mi ta wak, na wak, nan a toca cantica atardi di, di Rudy Plata, dus mi kier a bin cu un otro aspecto di, di mi composicionnan. Y bo tin un idea cuanto hende lo atende e evento aki? E, e, e ta un open air, e ta un mane anfiteatro, ta 6000 hende ta, e por wanta 6000 hende. Ruman, den grandi bo ta bai nan. Si, e ta un opor, wa, Patrick, ora, ora nan a puntra mi, ey, bo ta disponibel pa tal, tal, tal? Claro cu mi ta disponibel. Bo sa, e ta un experiencia unico pa mi, anto m'a bisa mi ta bai make the best of it. Bo sa, dus m'a, m'a kies tres cantica cu ta hopi importante pa mi, Anto m'a papia ku un kompader di mi di Puerto Rico ku mi konosé over di kuarenta aña pa hasi areglo pa orkesta, no? Pasobra un kos bo ta areglá pa pa un un kombo chikitu, ta pa areglá pa un orkesta ku tur e ta un otro asuntu, no? Oh amigo, abo ta profeshonal, nos ta laiko. Ora bo papia di un orkesta, manera bo ta papia di orkesta sinfóniko. Sesenta Kuantu? músiko. Sesenta músiko. Sesenta músiko. I ku diferente instrumento. Sí, sí, bo tin e promé violinnan, di dos violinnan, bo tin e cellonan, Bo tin e violanan, bo tin trompetnan, tuba, percusion, de full e orkesta. Pero e koi zona ta zona completo. Mi ta, mi haña e audio pa mi por scucha de areglista, anto ta hopi emocionante, hopi emocionante. I ta prome bia cu Carlos Meslier ta participa den un evento asina aki? Si, si. Mi a toca den orkesta sinfonica ora mi ta bay scol, over di cuarenta, cuarenta aña pasa. Pero no actual, no? Ya, m'a bin, m'a dedi, m'a disidi bin biba na Aruba, anto ya, Aruba tin su, tin su kono bunito, pero tin su limitacionnan tambe, anto ya, e, e, e un orkesta sinfónica no ta algo ku, ku ta komun na Aruba. Carlos, kuantu aña abo mes tin den músika? Wèl, dos aña pasá m'a kumpli kuarenta aña komo músiko profeshonal, des awor mi tin trin, kuarenta i dos aña. I bo ta duna lès na? Arubaanse Muziekschool. Ok, i ki lès bo ta duna nan? Mi ta duna lès di drum set, ensemble, Latin percussion i teoria musikal. Hopi bon. Amigo mi ta desea bo éxito. Mi mag di, mi mag di, mi mag di bisa algo. Wak, ki ta pasa ku e areglo musikal mi mester a buska un hende pa aregl'é pa mi, anto esei a kosta plaka, anto mi a buska sponsorsnan kinan na Aruba. Anto mi a komprometé ku mi lo duna nan krédito kidenan i tambe Pasobra ke ta pasa? Ora nos ta graba e video, nos a bin bek anto nos a bai pasa na Tele Aruba. Ta e nannan tur responsabel esaki, pero mi a bisa nan ku mi mester bin seka seka enfoke anto pa pa gradisi nan. Uni nan ta Setar, masha danki, Ostaria da Vittorio, Prestige Vacations Aruba, Skol di Musika Rufo Wever, Clarinda Consultancy, Club di Movimiento, esei ta Samantha Yupa, Caribbean Beton, George Cycle, Roja Eenheid Foundation y Jay's Tire Repair. Nan tur a duna, algun a duna hopi placa, otro a duna menos, pero tur. Tur a yudao. Tur a yuda. Enton ya, si bo ke donate tambe, boso mi no a keda kla ainda, no? Si bo ke Terra, Terra Group ke donate algo, mi ta manda bo mi informacion. Y si tur hende ku ta scuchando esaki, bo mesa, bo contact mi via, via Facebook, bo ke duna un chikitu. Pasobra Ivan Quandes ta bai ku mi komo mi mi documentarist, anto ina mi ta e esei no ta den budget. Dus ora mi ta inda Ivan, ba bo via, Ivan, ba bo via. Pa mi manda un peso, hermano. Manera ta bisa, tanten ku solo no baha, kare di bina no kaba. Nos ta bai p'e, mi ta sigur. Mi ta open ainda. Mi ta sigur ku tur esnan mirando ta ku willing pa yuda Carlos Beslé pa e por ehersé e, mi ta kere ta un soño, pero apart di soño ta un logro pa nos tur aki na Aruba ku Embahada di Hulanda Ta bin Aruba y scoge nos mesun Carlos Bislip, 42 aña musico profesional, pa e ta presente den un presentacion den un orkesta sinfonica di 60 persona y e ta bay ta e lead drummer y nan ta bay toca tres composicion di dje, di cas, crioyo, Rubiano, cu ta bay zona den un poliedro grandi, un lugar habri, eynan na Caracas, Venezuela, un evento dedica na shen. E shen hende muhé mas importante di Venezuela organisá pa Embahada di Países Bajos. Nos tin ku siña ku ei. Pa ku di ainda mi yu ta bisa mi, mi daña Hulanda den e lista. Paso hopi hende no sa ku Nederland, ke na spañó Países Bajos, ke bai bisa Holanda na Venezuela no sa ta unda. Países Bajos, esei ta Reino Hulandes i orguyosamente Reino Hulandes Tin bia nos asuntonan, nan tin nan bon, nan tin nan malu, pero den e kaso aki nan por a skohe pa hiba e e nan hendenan pa siña e venezolanonan kon pa huppelen huppelen, nan a skohe pa hiba nan tradishon, i den e kaso aki nan ta konosí mundialmente pa nan músika elektrónika, nan DJ-nan, pero a invitá Carlos Meslem di Aruba pa duna e ambiente i e kalor Di Caribe Hulandes cu nos tin un otro tipo di musica, musica mas pegajoso. Cu ta nos so sa con pa duna. Y ta nos so. Bo bo pone un Hulandes toca un bon tumba, un bon calypso, un bon co salsa, paso e ta zona mesco. Tin ritmo no. E ta zona mesco Orquesta de la Luz. Bo ta acorda Orquesta de la Luz? E chinesa ta canta salsa caliente de Japón es bueno pa gozar. Ta un prome y ultimo no saca nada pa tampoco paso nan no a comprende nada di loke nan a toca y canta. Pero Ach, Carlos, bo tempo. Carlos Meslip, sin embargo, ta tin un, un rol pa den un sta, den un, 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 est, un lugar caminda ta carga 6000 persona, e lo tin cu zorg pa no solamente nan stima Aruba mas, pa nan aprecia Reino Hulandes, pero mas cu tur cos, pa nan lanta para y move nan yangadó, pasobra esey e ta bay logra cu e musica pegajoso aki. Ivan Quandos, nan ta buscando fondo pa bo bay y e motibo cu bo ta bay ta pa bo filma Saca potret y manda pa 24 ora prome paso nos ta e prome den noticia manera bo sa Kalai. Masha Hecho danki, tur. masha Nos no danki. tin niun duda cu bo ta bay scola. Masha danki. Haci bo best paso e hecho cu nan invita bo ta paso bo ta Pero, bon pero, caba. pero bo sa kico mi, kico mi gran deseo ta no? Cu esaki ami lo ta prome. Pero lo bin mas despues. Claro, Pasobra nos tin Bo ta habri mas caminda pa tur e otronan. Sí, pasobra nos tin, nos tin manera Franklin Granadillo ta un tremendo arreglista, nos tin un compositor arreglista, tin Jamal Baptist cu ta haciendo su doctorado na Indiana University awoki. Bo sa cu, cu tin tal, ok, no tin un orkesta aki nana, pero si sa ki por ta un vehiculo unda Nos areglistanan por bai anto skibi muzik anto por ta un dia e e orkesta por bin kinan anto manera un siman di musika di kompositornan di Rubiano pero den un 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 setting orkestral asina aki. Bo sa m'a pensa riba bo poko di actually m'a menshoná bo nòmber. Mark Benson Dance a invitá mi pa bai top'é na e lugá di e meneer Eyman einan tras di Flor de Oriente. Tin un jazz Sí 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 place. sí Hard Grooves. Hard Grooves. Anto el a puntra mi bin top'é einan pasobra e ke bai mira un Guy Rubiano ta toka. Ta dos, tres, kuater siman pasá. Mi di ku Nina, ha, mi ta gusta jazz. E di, pero bo tin ku bin, esei guy ta bon. Mi si, ai, pero Mark, bai un otro kaminda no. No, einan e ke bai. Al mi bai topa Mark Benson einan. I ora mi yega einan, mi a topa un sorpresa. Un chòmber kabei largu, aparentemente ta biba òf ta studiando na Hulanda, e tabata di bishita na Aruba. E guy aki a dal un kantado, ruman. El a toka tur kantika, kantika popular, kantika di Aruba, kantika di Merka, Latinoamerika. Pero e e or e ta tin manera un un banda di kuater mucha hòmber mi ta kere, pero e ta zona manera un orkesta. Ora bo ta mara pensa bo ta ta ken esakinan ta? Mi a wak ku ta tin esun yu di Ivan Jansen segun mi, ku ta toka, Sergio. Mi a mira e yu di Hilward ei. Angelo. Angelo, e otronan mi no konosé. Pero aparentemente e guy aki a logra pone un set up di musikonan profeshonal di Aruba ku a kompañ'é i mi ta kòrda ni kon yama e kantante. E guy porta, e guy kabei preto largo, ta yu di Mai Middendorp, no? Middendorp, esei ta, Middendorp, esei ta. Pero su artist name ta Aymar Torres. Pa pa ya Middendorp, na Hulanda. Esaki ta yega participa den un Voice Sí, of sí, Voice of Aha. Holland. Por ta, sí, Holland, sí. sí. Sí, anto ya, el, ora, ora, ami conoce como Aymar Middendorp, na muziekschool. Pero ora mi wak Torres, el a bisa no, mi ma, el a bisa cu su mama su meisjesnaam ta Torres, anto pero na Hulanda e Torres lo ta mas catchy cu Catchy. Middendorp, no? Awo, mi a bisa mar bes, mi ta, e koki ta zona profesional, ante di cu mi ta. Alumnonan di Carlyle mester. Lo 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 Sergio esun ku ta toka baho ta Jose Cruzé Cruze e ta biba na Hulanda e ta manera e musical director di dje na Hulanda segun mi e dia ei lo e drummer lo tabata Pierre Coleman por ta Of of Chris Rodulfo anto ya pero. Pero la zona hopi bon. No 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 pasobra un Pero dia. Aruba tin talento. Si si. Nos tin hopi talento. No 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 Aruba tin talento. Impresionante. Aruba tin talento pero e kiko no tin ta e e oportunidadnan adecuado no. Bo sa Claro. bo tin ya un musico ta toca un musico ta toca ay pero no tin un lugar unda E muziek por worde expresa na un manera debido, no? Tin talento si, tin hopi talento na Aruba. Sigui hasi bo best hermano. Den bo man nan ta, den bo man nan ta pasa, despues nan ta bira, nan ta bira artista. Nan ta bira les prome si kabo y despues nan ta florece eyfo. Y dus abo ta e parti di e fundeshi di hopi di loke nos ta mira awe. Por ejemplo, a menciona un par di nomber, bo wak e conoce tur di muziekschool, pasobra un tempo den nan bida e hobennan awe cu ta adulto, nan ta profesional, nan ta na Hulanda, nan ta afo, hende ta invita nan rond mundo, pero nan a pasa den man di entre otro Carlos Bislip y otro docentenan di Aruba Muziekschool cu a duna nan e base y fundeshi cu nan tin awe. Canal tur cos bon, exito na Venezuela, cora bin bek ruman, pasobra Venezuela ta bay bon pero no keda. No, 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 no. Bin bek, Pero bin bo sa, bek. bo ta corda Bai e rondó. event, e evento aki ta na honor di hende muhé, no? Esei ta e parti mas importante, bo no a menciona esei. Sí, no, le Paso bisa dia 100 8 di protagonistas. maart Ta ta dia dia di hende internacional. muhé. Ok, ok. Dus Pero na mi Venezuela, ta pa no keda na un dia, nan a dedica e Claro, luna ta asina, completo. ta asina mester ta na Aruba tambe. E Eigenlijk mester a luna cuminsa completo. caba. Djaluna mi ta biaha, djamars e prome ensayo, asina. Dus, Asina ta bai. Dus e, e, wak, e, e, e. E toevallig wak, sa mi ta un antesala, mi mi ta hasi mi kos di jazz tur aprel, no? Anto meimei di aña pasá mi a tuma un desishon ami ku e e mi mi partner ku ta organisá e kokinan ku yama Maria Silva di Vibration PR. No, mi a tuma e desishon ku pa e próksimo sinku añanan mi ta bai dediká na women in jazz. Women in jazz. Pasobra anto mi ta bai wak kon mi ta pusha pa hende muhénan di Aruba Cuminsa tuma nan instrumento na serio por nan por toca. Pasobra na Aruba tin un stigma unda ya un hende muher cu ta musico e ta canta. Pero na rond mundo tin musiconan, drummer, saxofonista, pianista, hende muher. Anto dus es es ora e invitacion aki a bini pa e cosa ki nan a bisa ta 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 hopi importante. Wak si bo wak riba e flyer tur e hendenan cu ta responsabel cu ta organisa ta hende muher. Kinan na Aruba nos tin e directora di Casa di Cultura ta hende muhe, directora di Unoca ta hende muhe, hende awo e directora esun awo ki esun prome di ATHA. Bo sa tin hopi hende muhe den rolnan hopi importante kinan na Aruba, anto nos tin ku reconoce esey. Sigur sigur, sin ningun duda. Danki Carlos Bestrip te kos bon di dos or mas 27 minuut. Aki nan Ora pasa lihe. E ta bai bula, nos mester kaba dos or, mi bo kuantu or tin kaba, pero por menos bai mi Mi kier. ta menos e ta pasa ora bo ta den bon kompania. Esei mi tambe ta kere, mi tambe ta kere. Pero por menos bai mi ke korda bo, mi ke bisa bo ku djadumingu awor, djadumingu awor na. Na cas di partido di avp na Dakota djadumingo awo nan tin un fundraising e lunch cu bam y kip. Esaki ta con di Arthur Dowell sigur. Djadumingo sinku di mart djeos or y merdia pa dos or. Bo tin cu WhatsApp na sinku seis shete ochenta y un djeshete pa bo reserva. Djeshete sinkuenta pa bam y kip of nasi kip. Esaki ta Taste of Suriname ta tuma lugar djadumingo awor. Tambe nos kier corda bo especialmente prome cu nos lubida. Ku e e e informá bo ku tin un Fiesta di San Nicolas, atenshon p'e pueblo di San Nicolas, resien a kaba di habri su portanan Cool Squad, kendenan ta ofresé un special riba airconan marka York na prijsnan special i nan ta deliver i bo por paga on the site, bo ta yama na telefon, bestel bo airco, ora nan yega kuné. E ora bo ta paga bo ta swipe na bo kas me. Bo no mester sali pa bai kumpra airco. airco ta yega cerca bo. Tambe nan tin un amplio surtido di pieza pa bo frigidaire, bo stoof, wasmachine, dryer, cooler, vriezer, airco, etc. Mas atencion, tur tecniconan di airco di pariba di brug, nan tin tur bo accesorionan pa bo uso durante service di airco, manera quimico di e marca Black Wax, service bag pa split, indoors y cassette, vacuum pumps, gauge, adapter y freon gas R 410 A, etc. Yama nan awor aki mes y nan ta cla pa brinda bo un servicio rapido y na un bon prijs. Y den e caso aki nan numero di telefon, Mi bisa bo mesora aki, nan number di telefon ta 583 6373 y nan WhatsApp ta 568 9593. Nan ta situa pues na San Nicolas. Cool Squad na Weg Cerro Preto 9 na caba di habri. Mi ta mira kinan nan tin e e airconan di 12000 BTU ta cuminsa for di 799 florin. E chines a bisa casi 800. E of 18000 BTU, 1299 florin y 24000 BTU na 1599 florin. Kòrda bo, bo ta yama nan, nan ta, bo ta bestel, nan meta bin trese pa bo te na bo kas, hera bo pidi nan, nan ta instal'é tambe pa bo. Esei ta Cool Squad, einan pues na San Nicolas. Y tambe awe na e parti final, eigenlijk ta asina kuminsamentu, pero rumannan awe manera bo ripará, spit un tei, pero Nos ta mas druk ku nunka. Nos kier a felisitá awe Elton Malone. Nos haña regalo kaba ta kilo trese? Mi sa, ma wak koi kome. Djis nos ta bai kome. Tin koi kome kinan. Elton Malone a treat awe. El a kumpli 35 aña di edat. Pabien Elton ku ta e gezaghebber di San Nicolas, Sint Maarten Street. Masha masha pabien. Tambe awe a kumpli aña Boy Boezem. Esei ta e potret ku mi manda bo, e hermano. E Boy Boezem awe a cumpli un aña mas di bida. Boy segun mi ta un di of e polis cu mas aña trahando den e momento aki. Segun mi tin cuenta di riba cuarenta aña sirbiendo cuerpo policial di Aruba. Ta un recherche di. Fe tempu mi tin tino kaba e ta recherche te awe. E ta e rei di kas, bon kasá, mihó tata di mundo. Boy Boezem ta risibí pabien di su kasá, su yunan, rumannan, tantanan, primanan, primonan, koleganan di Kuerpo Polisial di Aruba i su amigonan di Hooiberg Soldiers. Awe mi sa bo Hooiberg Soldiers no kere ku ta brinkadó e ta, ta polis e ta. Masha masha pabien na Boy Boezem ku awe a kumpli un aña mas di bida. I tin un otro amiga ku tambe a kumpli un aña mas di bida awe. Promé ku nos lubidá nos ke felisitá awe Perin Kok. Perin Kok tambe a kumpli un aña mas di bida awe ta risibí pabien di su kasá Alex Kok, su yunan, nieto, bisiña, famia, rumannan. Tur ta felicita Perin Kok cu awe tambe a cumpli un aña mas di bida. Awe ta djabièrnè, asina ta ta dia di selebrá tur e Asina ta hasimentu di gusta. añanan ei. Patrick? Den bo man e ta. Gasolin a caba. Ta den bari para. No, mi ta kere pa mi un biaha mas ta un placer pa por acompaña bo Patrick pa e ultimo dos oranan aki. Mi ta kere ora pasa muchu lihé, pero ta un placer pa un biaha mas por ta den Enfoke. Mi ta desea un y tur un felis, felis fin di siman. Cuida curpa. Y Patrick? Bo tin un opcion, varios opcion den ora di merdia unda bo sigui bo noticianan di cerca. Di curason nos ta yama bo danki y nos kier pa bo sa cu nos ta aprecia cu tur merdia bo ta claba manera bolo preto na bruid. Aki na Enfoke. Nos ta priminti bo ku djaluna mèrdia nos stay atrobe. Si mi no bira bon, ta bolbe invita Aisha bishita mandi mi. Si mi bira bon, mi mes ta handle. Pero man wak si e ta haña permiso. Awe na ultimo ora nan a dun'é ok. Ta spera ku djaluna nos tin mesun suerte. Bo mes sa. Ta koe mi atrobe. Denison, djaluna mèrdia. No rabia. A bira dos or mas 33. Danki Aisha pa Pasa un acompaña nos feliz awe. fin di siman. Te djaluna bai suave den fin di siman. Esun chi bin awe di dje. Nos a spit un tei. Pero normal spit a mande mas profundo si Aisha. Pa manda un cos seco. Sus! Seco. Uno Un su- mas? un sunchi bon amo. Bo ta duda? Si, pero un sunchi bon amo. Mua! Eso si. Te djaluna si Dios ke.